De wa gbɔ, jukɔn asi ala de mia keke mia gbɔ, nɔví vivi we to ɖo la nyɔ. Mia tɔ́, mia nɔ, mia fo, mia dada ɔ́, mí dó gbe ná mi kúdó bubu, mí kan ɖó jí mi le tó jí. Mi le tó jí, mi wá se mia mɛ ŋkɔ, mi wá se mia mɛ ŋkɔ le 95.5 e nyí Cugbɛjɛ ví Agojanjan. Be nya ka be mɔ adi, mi wá se mia mɛ ŋkɔ le www.nanafm.tg, mi wá se mia mɛ ŋkɔ le Nana FM be page Facebook jí, bɔ hwe mi la gba kpɔ́ mi le fítɛ́ ma, a kpɔ́ mi le YouTube jí. Amɛ ɖó ɔ́ lɔ se mia mɛ ŋkɔ le canal 575 alo kponɔ tó la dɛn mɛ. Ná mɛ ke we le canal be bouquet a jí a. Bɔ a mi nya be gbe lé ó gbe a mi kan la sɛn kúdó togoví ɖé. Mi xɔ nɛ mi la sɔ sɔ dó to mi a kpɔ́ ɖa be yɔ. Nú kɛ ye be wɔ nɔ, dɔ kɛ be wɔ nɔ. Égbé a mi la kpɔ́ be ó le nyi akpaví le mia be du mɛ le fí e. Amɔ la be nú yéyé be nyí awo. Le xótu nyɔ mɛ amɛgán Sylvanus Olympio, ke ye Togo le xɔ ablɔɖe a, é ɖó amɔ ɖó ɖó ati Kɔslováki gǎn wa mɛ. Ɖó wa bɛ kplá akpaví nyinyi nɛ wa ba nyi amɛ ɖó gbɔn va. Ye wɔ ɖoɖo be wa ke nyi akpaví a le Togo be Togoville be tɔ amɛ. Togo be tɔ mɛ é ma gblɔn. Ɖó lac Togo gblɔn na. Togo tɔ nu wa fiɔxɔ mú nɔ mɔnu kpɔkpɔ gǎn wa mɛ. Wa égbé a, amɛ ɖó wa wɔ nɛ víví víví kɔ ná be projet piscicole. Vɔa ó wá tɔ́ é jí ɖó ɖě le Kpesi le Togoville be tɔ amɛ gbɔ xó égbé a. Ó bɛ le nyi akpaví, amɛ gbogbo ko le nyi akpaví égbé le fítɛ́ ma, Nangbeto be tɔ amɛ a. Ó sugbɔ. Vɔa nɔ nyi akpaví a nɛnɛ a ɖé, ó ɖe tó le tɔ amɛ agbɛ agbɛ a. Ó la wɛ ɖó ɖe. Vɔa nú ko gblɔn na be conditionnement le ó la dó e glaçon mɛ, le ó la ná be la fú kpacan a sɔ dó carton mɛ kúdó etɔ wá. Ajɔ̌ ɖé le wɛ égbé a. Eye ajɔ̌ ke le wɛ a, mɛ ke le ŋkɔ nɛ nɛ ba jɔ a. Ó yɔ nɛ be Kofi Sɛmɛho Maja. Kaflan é ní Peɖavio si Peɖaxwɛ be ɖó mɛ vɔa, ó le yɔ be Maja. Maja, kaflan zi adrɛ mía nɔví kablɛ ɔ́, ó yɔ ná nú su. Nɛnɛ a alo apetɔ be Maja. Wa un se nú agɔnmɛ, bɔ lé be le wɔ dɔ ɖó cán. Mi jí be mía kankɛn ba gbe mɛ viɖé si gbe lé ke mi wɔ nɛnɛ ɖé nyí ná saɖiɖi ɖé. Ke mi la wɔ só ɖeví mɛ káká wɛ kɔ ɖó amɛgán wɔ nyínyí mɛ kpɔ́ a. Nɔví Stan Tɛko, é la pupia godo la trɔ le wɔ nɔ jí mi yɔn be ata Bruno Fidelis mɛ Sankoto. Mi ɖi mɔ, ní ma dó wezɔn ní mía mi kpekpe amɛgán Kofi Sɛmɛho Maja. Wezɔn. Yo. Le ko axo mɛtɔn. Ó le. Mi vió. Ó dɔn. Nyi sɔ ɖá bí dɔn. Dɔn nyi sɔ. Le ko eli ya. Mi le cucu fofó. Ó yɔ nɔ be Kofi Sɛmɛho Maja. Nyɛ mía nɛ ŋkɔ amu yɔ nyɔ ɖe nɛnɛ. É kpo yɔ wa. Kofi Sɛmɛho, Sɛmɛho parce que un nyí Peɖaví. Maja parce que un nyí Togoví. Et puis ó jí fí ɖagbe. É nyí Kofi Sɛmɛho. Fífia Maja. Sɛmɛho a, le Peɖawo gbɔ a, é gɔmɛ. Bon, mía fofó gblɔn na be Sɛmɛho a gɔmɛ nyí be sɛmɛ be nya. Nú ko hɛn va, yó la nyi le anyigba jí. Bɔ ó ɖó nɛnɛ un su Sɛmɛho. Nyɔnu ɔ́ gblɔn na be Síɖémɛho. Mi nú ka se wan, un se wan. Ɛ o bo mu ɖaji cɔ. Fífia ɖe, Kofi Sɛmɛho Maja. Maja ya mu jó ní Peɖa o, ní kɔ ɖe. Leke be tɔ ɖó, ɖó kaflan Maja. Nɛ ape susu le te nyuɛ ɖe a l'anthropologie mɛ a ka blɛ gbe be nyi. Ɛhɛn, nú kɛ wɔ ye mi nyɔ nyi Peɖa o. Bɔ mi ba tɔ Maja. Un jí be ma nya nú ɖé sɛn jí. Bon, ma gblɔ be nyɛ ŋutɔ vifɛ mɛ a, nyɛ ke nya be kablɛ ŋkɔ yo. Sisi mɛ ye un va le hwe gɔmɛ yo va ɖe gɔmɛ na be en fait, tɔgbe nyɛ a, é tɔ Akakpo Gbaragbatu. É nyí Peɖa tɔ jí yi la. Vɔa é ɖó agble cán, Dewo ba gble. Fúnú mɛ ye. É ɖó Dewo ba gble le fí kɔ. Le Kpɔnɖavi. Le mía be mɔnu a jí. Kake ve le da agble a, mɛ ko da na agble a kui a, ó só mía be é jí a kablɛ tɔwo nyi. Donc, wa we ɖó ŋkɔ nɛ be Maja Maja ní nɔ yɔ nɛ wa. A ke mía tɔgbe a jɛ wɔ xó ma kpɔ é be Akakpo Maja. Ɛ ɖó amɛ ko le wɔ dɔn kui a, ó yɔ nɛ be Maja, Maja. Maja. Bɔ ke é cán ja vɛ wɔ wɛ ŋutɔ be xó mɔ kpɔ a, Maja. Wa Akakpo Gbaragbatu ŋutɔ tɔ. É ŋutɔ tɔ. Maja kpɔ amɛ sia amɛ nya nɛ. É gɔ be le Kpɔnɖavi be tɔ anti le fúnú kɛkɛ wa. Maja é kpo é ɖó amɛ ko va wɔ na dɔn kui a. Maja ó yɔ nɛ kpɔ a. É kpo yɔ nɛ. Donc, ke mía tɔ cán ja va sɔn kɔ a, ó sɔ Maja Akakpo. Ko ja va sɔ ɛ ná mí kpɔ a, Maja, é nyí tɔ nya va nyí Kofi Sémého Maja. Ɛ ɖó bera tɔ Kofi Sémého Maja. Gɔmɛsese mu le si o ɖe kpa mu jló ná mi be mia gba trɔ va trɔ ŋkɔ a trɔ Akakpo Kparagbatu alo mia wɔ nukɔ ná be o mɔ rectification de nom alo Maja jɔ ji ná mi? Maja va víví ná. Ok. Ke un va nya be a Maja Togo be ŋkɔ ye. Etɔn ŋsu etɔn Maja. Aƒetɔ etɔn Maja. Bo ma gba trɔ nɛ ŋkɔ. Maja jɛ ná mi. Bɔ ye kpo mi ga tete kaka le ɖo nɛ mia be viwo. C'est vrai be po mɛ ame ɖo trɔɛ vɔa, mia tɔ nyi be ma trɔ be ŋkɔa e ɖi ná mi ŋuti ko gbe yɔ nɛ be Maja kpɔ ye kpo ye ga de mia ca mia ga de. Bɔ egbe e jɔ na ji ná mi be mi tɔ Maja parce que Togoa edu blibo ye a no so sud yo ɖo nord be ŋkɔa o gba le Togoa mɛ kpɔn wa. Pakafla, mia nɔvi Kablɛ o se ŋkɔ bo yɔnɔ be Maja. Kofi Sémého. Ame atɔ Maja. E ɖo la tɔ Kpaca, e la tɔ Tɔyi, e la tɔ Abalotu, e la tɔ Sɔzimna, e la tɔ Aklɛsɔ alo Akusulɛlu wa, e yɔ wa tɔ Kofi Sémého wa. Un kpa na ca o, un biɔ ná wa, un tɔ un biɔ ná wa. O biɔ ná mi, Bruno Mudajo, o biɔ ná mi a, e va ná be nyi ŋutɔ ca mi le kpla wa be gbe a. Ya. Kama ne un gblɔ be un tɔ Maja, no do gbe a. Elu alɛ. Àlàáfíà. Ɔ le kplɛ ya o. Le kplɛ ke ne un do goku wa un ca un do ná ɖeka eve ke un gbɔ no yi ŋkɔ a. Ojo wa nɔ na te. Bon, ke nya sisi mɛ a, différence ɖe kpe mu nɔ na ŋkɔ be selon origine a ná mɔ. Donc e víví ná be bon, ne mu nyi sud vi ye ma te do mia nɔvi nord tɔ be gbe si gbe ɖe ke wa tsɔn la te do mia tɔ a. Ame ɖeka kpo mi nyi, po mi mi nyi. E jɔ na ji ná nya. E nyɔ fifia ɖe. Kofi Sémého Maja, fitɛ o ji le? O ji mi le Lomé. Polyclinique o yɔ gan wa mɛ. Polyclinique de Lomé. Eye un kpɔ le xoma nyi ji. E kpan ŋkɔ eni ya sûreté le fún. Sûreté. Eye un kpɔ le xoma nyi ji. Gaƒoƒo wa mɛ atɔ nyi ku nɔ nyi le Adewi. Etɔ nyi ale fofoa gbɔ. Eve sɔ ɖe nɔ nyi. Wa funu ye nya bo ji mi le. O ji o le eƒe kɛ mɛ? O ji mi le, Bruno, o ja fiɔ mi gbedodo gã ɖe. O ji mi 1975. Eƒe 1975 mɛ. Enyɔ akpe, 11 avril. Keke 11. Wetri nɛgbɔn mɛ keke 11 gbe. 11. Fiɖa ɖe gbe hɔn. Fiɖagbe. Yo ji mi. Tɔ nyi a etɔ Misi Yovo. E ca pe ɖa ŋkɔ ke. Misi Yovo Maja. Enɔ nyi a etɔ Zuzu Dimedo Ayaba. Fifia ɖe. Etɔ ke tɔ Misi Yovo Maja. Etɔ kɛ ya wɔ na gan. Etɔ nyi a keŋgbɔ mia va kɔnku mɛ a, etɔ nyi a il était plombier. E nyi plombier le Togo fi e wɔ dɔ le Régie des eaux. Wɔ dɔ le wa we tso Togo 2000 gaƒoƒo wa mɛ. Keŋgbɔ va dzo yi Gabon. Trɔ gbɔ va, va dzo yi Côte d'Ivoire. Ke ji o ji nya 75 à 77 e dzo yi Gabon. Ke trɔ gbɔ va 79 e trɔ dzo yi Côte d'Ivoire. Ya mu nɔ fi 80 kpɔa. E va kpɔn ca dzo. E va kplɔ dzo yi Côte d'Ivoire. Un ca be nɔ funu a yi school vi ɖe, nu ɖeka jɛ, keŋgbɔ trɔ gbɔ va xwe. Fifia, e wa etɔ wa, plombier be dɔ e ke kpo e vɛ wɔ le Gabon, e ke kpo e vɛ wɔ le Côte d'Ivoire alo ke vɛ ɖo Gabon alo Côte d'Ivoire e va trɔ dɔ? Awo, plombier be dɔ kpo e vɛ wɔ vɔa, e ke vɛ wɔ plombier industriel ye. Parce que un va kpɔ ɛ le dɔ pe ke vɛ nɔ keŋgbɔ egbe a un gba va le wa, Scierie du Bandama, il était à la chaudière. Chaudière a zozo be dɔ yo wɔna. Un kpɔ nɛ le na soudeur be nu gaƒoƒo wa mɛ can. Wa mia be plombier be nyi ye kpo vɛ wɔ kaka sɔ trɔ mi gbe. Fifia, o be nɔ yɔ nɛ be Zuzu. Zuzu Dimedo Ayaba. Eya mu nyi peratɔ. Vogan asikɔtɔ ye. Mi gba yɔ nɛ be Navijɛn. Navijɛn. Eye kpo yɔ na nɛ egbe Zuzu ya mɛ ɖe un gba nyɛ nɛ o, etɔ un gba lɔ a Navijɛn kpo ye. Mi avi ŋutɔ can mi yɔ. No nɔ agbaze mɛ klɛn nɛ vi ɖe. Agbaze mɛ klɛn nɛ vɔa. Fofo nyɔ atagã nyi be viwo kase ŋu na be gã mɛ atɔ nya e ɖa vi ɖe. Donc nyɔnu ɖo va nɛ gbɔ. Enɔ nyɛ nyi eke bia le mɛ a. Bɔ ɖo ŋkɔ nɛ be Navijɛn. Etɔ a, e trɔ le nu mɛ vi ɖe. É wá nɔ ya ba gbasi ɛ wɛ be ɖó é va kpɔ be o be égbé Anaví jɛ́n é va lo. É va. Bɔ a ko ji mì a can kpɔ Anaví jɛ́n kpɔ mì ylɔ́ ná nɛ́. É wá ji 1958. Fifia è nɔ zuzu Ayaba Dimido ko bɔ ná be Anaví jɛ́n un kɛ o. È nɔ nyɛ é nyí Tela, bɔ a nyá nyɛ un kpɔ ve wɔ Tela gbɔ tɔ gbɔ. Ke mí tɔ́ sinsin e ma jɛ si a, é ɖa na nú sa na. Les scieries du Bandama. Un kɛ é be ɖa na sa na. Akunmɛ comme Côte d'Ivoire lɛ a ɖa na akunmɛ, ɖa na Afrique. Akunmɛ placali wa. O mí a dé kunmɛ. É ná nɔ tun nɛ comme Bénin tɔ. Ɛ bɔ Abidjan tɔn tɔ placali kpo yɔ ná. Placali ɔ yɔ ná, donc nɔ nyɛ é va ɖa na ahwekunmɛ ɔ yɔ nɛ be kabato. Kabato. Eye ve ɖa mía ɖo maquis ví ɖé la hwe mɛ káká va yi mɔ tó ye kpo ve wɔ káká trɔ gbɔ va tó. Fifia ó ji o le xwe 19 gɔ́n, le xwe 19 gɔ́n be keke 11 le xwe 1975 mɛ, le 11 avril 1975. À 9 heures. Ndekɛ ka se ɖekɛ. Eye le digbe wo ma nyi nɔ. Fifia ewe nyi vi cucu gban nɛ etɔ ku nɔ wa? Enyɛ nyi vi cucu gban nɛ. Enyɛ nyi vi cucu gban nɔ agbe nɛ. Il paraît be etɔ nyɛ ku nɔ nyɛ ji vi e fɔ fu cucu gban. E fɔ agble nɛ. E sɔ vɛ ji fi ɖagbe ke vɔ ɖevi amu na yi o. Ke ja va ji nca e gba ji fi ɖagbe. Eye nyɛ nyi amɛgán xo nɛ. Ke e gba ja va ji ke a, e gba ji ŋsuvi ke. E be fi ɖagbe ke, e ɖo eyɛ ma gba na Kofi o. E nɔ ala ɔ Kofi amɛtɔn. Bɔ e sɔ boga nɛ ya. Bɔ nɔ nyɛ ku tɔ, e nɔ nyɛ ŋutɔ avi amadɛn be ji. Ŋsuvi amɛtɔn, nyɔnuvi amɛtɔn. E ji tɔn le Togo, e ji amɛtɔn le Côte d'Ivoire be jɔ. Ne tɔ nyɛ akpo ŋsu ke ve ji se ɔ. Etɔ nyɛ ya ji amɛwo. Ke mí va yi ŋgblɔ sɔ be tɔ nyɛ e can bia. Mí si yovo nya ŋkpokpo vɔ ya jɔ asuvi ɖe. Sigbe wo ŋutɔ nɛnɛ. Nka gaƒoƒo wɔn mɛ a, jumɛ nyɔnuwo ko le funu a, nyɛ nya ne woawoe ɖo na ŋku nɛ alo ye ɖo na ŋku nɔ vɔ e ji amɛ ɛnɛ le funu. Ɔ, wo ti funu. E ji kiri ka, kiri ka, kiri ka, kiri ka. Le nyɔnu vovovo ba dɔ mɛ. Ɔ, yo yi Maja ɔ, yo wa trɔ zu Côte d'Ivoire tɔ egbe a. Ewa, donc zan ɖe ya o la se Maja le Côte d'Ivoire can alo ele ŋutɔ can vɔ. Ebi fia ɖe. O be pene ne jo yo wa kplɔ jo yi Côte d'Ivoire? Ke ma jo le Togo a, c'est dans les années 80. 80, 81. Donc, be ŋutɔ CP1 ji le EPP Atsanti mɛ. Bɛ kpota fi ke tɔ nyɛ ba xo le. Ko jɔ gble nya da ɖe. Fofo nyɛ ataka nyɛ ɖe be vi ye va mlɔ awe mɛ. Ewa etɔ fo axwe ke etɔ wo nɔ tukɔ nyuma sese le fofo e funu yo sɔ do axo fu wo ji o ya le polyclinique de Lomé a. Etɔ ŋutɔ wɛ sɔ axwe le. Wɛ sɔ ke gbe yi Gabon kpɔ a. Woawoe nyi ame ko we yi Gabon cucu gban vɛ ju Gabon be ju a. Ɖo ŋku kpɔ na ebe nuwo dze wo yɛ be nya ɖo. Nka gaƒoƒo ame kpɛ sɔ ga ɖo ɖe wo sɔ axwe nɛ le aviation kpa ŋuti le bɛ kpota. Bɔ ko dza dzo a, wo gble nya da ɖe. Wo kplɔ nɔvi nya dzo. Ke wɔ si PVP tɔn. Wo kplɔ Boga dzo. Boga ya dzo kui. Ke wɔ si PVP tɔn nɛnɛ kpɔa, wo va kplɔ ŋdzo, ŋdzo yi Côte d'Ivoire si gbegbe ame nyi wo me. Wa Atsanti mɔ tɔ school ji le. O ba ɖo ŋku teacher ke xɔ le xɔ ɖeka gan le. Nye ŋu ɖo ŋku o vɔa, un va do goe. Un va do goe, puis ebe ŋkume trɔ va nam, un do goe ɖe ko, un do go ɖeka ɖe gbe ɖeka le aéroport. Bɔ eya be ŋkɔ va nam. Egbe ya e can nyi ɖe ko yɔna politique tɔ. Edunyagblɔtɔ. Un do goe, un yɔ ebe ŋkɔ, e can trɔ kpɔn kpɔ, e kpɔn dzesi. Ke mi le ka sɛn wa le aéroport a, e can le yi du ɖe mɛ, e can le yi du ɖe mɛ kpɔ. Un va biɔ be mi be teacher ya gba le ma. Ebe le. E vɛ sɔ ka sɛn na kaka teacher va yɔ gbe ɖeka vɔa nye ŋutɔ ɖo ŋku gba trɔ biɔ be monsieur ɖe ke ŋutɔ yɔ nɔ gan mɛ ɔ. E wɔ kpɛvi ɖe. Ɖo ku gaƒoƒo wa mɛ. Vɔa ne un biɔ egbe, ne un biɔ xɔ ɖeka tɔ nyɛ Sodokɛn ya. Eya nyɛ parce que ɖo bon, il a gardé de très bons rapports. Sodokɛn kɔ. Sodokɛn Kofi. Régis a. Bon, ke e can bia vi ɖe. E ŋutɔ ɖo e va jɔ egbe. Eya le politique mɛ. Et puis il est Ah, docteur en économie, ke nyi enu ya, Tonvio wa. E fiɔ na nu le université. Voilà. Ewa mia kui school. Gaƒoƒo wa mɛ. Ke ŋgbɔ nyam dzo. Fifia, o xɔ ɖeka, xɔ ve. Xɔ ve kpam dzo. Xɔ ve ya o ɖo ŋku xɔ ve be teacher ya? É ɖe fu be nyɛ ma tɛ ɖo ŋkui o, parce que gaƒoƒo ɔ́ mɛ, avifɛn mɛ, nu o jo cu o la ŋlɔ be nu sia nu so nugbedo mɛ ǎ. Ɖo kpowun va ɖo na xo ɖe ke un zɛn na Hɔnkpaca xɔ a ɖo school ɔ́ mɛ. Hɔnkpaca mɛ mi nɔ gǎn wɛ. Le acanci mɛ Hɔnkpaca mɛ nyi gǎn. Nu ɔ́ kpowun ɖo ŋku. Ɛ wá nɔ cí gbɛ ɔ zɛn na Hɔnkpaca. Eye kpowun mɛ ma to nya o. Enu o zɛn Hɔnkpaca ɖo xɔ mɛ nɛnɛ a, teacher ɔ́ po na alɔ mɛ na. Gaƒoƒo ɖo mɛ a nɔ lé ma un fa nɔ. Un ka ɔ e wɔ na gbevu zɛn na Hɔnkpaca gǎn wɛ. O anya, tɔ kú nɔ mú le gbɔ o, fofo gbɔ o le. Kaka ali si ya ɔ kpɔ a, ɔ be gamɛ su nɛ ma. Ma a be ɖo kpa gɔmɛ a nɔ kpɔ, ni gamɛ amɔ le ɖo xɔ mɛ kpɔ wa. O can fu ju a zɛn kpa. E kpa can mú le school anti o. Donc a kama ti o sɔ tɔ kpa de gǎn wɛ. Classe a mɛ kpɔ ɖo kpɔ na yi sɔ kɔ amɛ si amɛ. Ke nu Hɔnkpaca va le vuvu wɛ, wo va nya be ɔ. Amɛ ɖe le wɛ, wo va cɛ sin kaka. Ɛ wa, ne ɖe Hɔnkpaca ɔ́ kpɔtɔ le gbe ɔ ɖo la mɛ ple Hɔnkpaca, ɖɔ le Hɔnkpaca ɔ́. Nya o to, nya o to. Alo a va tu school xɔ ɖo ekpa mɛ ba nyi kpe be school xɔ. A va sɔ da kpe ní school kpa. C'est vrai be ke mi va gbɔ an vɛ un kpɔ school a, mu jiji la xwe gbɔ na mɔ, o to ekpa keke. Bɔ am ɖo na ŋku be nu ke mɔ le fie va ya. Alo nyɛ na ye wo va tu kpe wɔ ŋutɔ ma. Fia ɖe, amɛgán Kofi Sɛmɛxo Maja. Ko kplɔ jo yi Côte d'Ivoire be la nɔ ɖo si be pe ame nyi wɔn nɛ mi. Ko mi vɛ ɖo Côte d'Ivoire la, Côte d'Ivoire fi kɛ mi vɛ? Ahan, mi nɔ Scierie Jacob. Ivoirien ŋutɔ yɔnɛ be campement ɖe. C'est-à-dire, adɔwɔƒe ɖe. E tu exɔ ne e be dɔwɔtɔ. Keke. Vɔa Scierie Jacob a le département d'Oumé, Oumé. Ne mi la se a, woawoe dana koko, kotɔ va. Kɔfe va gble. Be zonu wa mɛ funu ye mi, ye wo kplɔ mi. Gan wa mɛ ŋutɔ can un gba ɖo ŋku be ke mle jo le kpota fi ya, courant mu lo. Un vɛ ɖo funu a va kpɔ courant sukpotɔ. Kɔƒe mɛ. Kɔƒe mɛ va jo ezo jo le wu lo mɛ fi ke un so ma. Un gba dɔn courant, gbevu agbalẽ lanmɛ vi ɖe un gba dɔn courant ka wo gba pɔn kpɔ e ŋutɔ te. E wɔn fi ɖe. Iya funu wɛ tɔ xɔtɔn ji le wa. Xɔtɔn. Le EPP Scierie Jacob 2. Xɔtɔn, xɔ ɛnɛ, xɔ atɔ́ɔ́n, xɔ adɛn. Xɔ adɛn ya, donc be funu wa, wo passé na examen ɖe, wo yɔnɛ be CEPE. Ke un gbɔ entrée en sixième le. Première année a CEPE a un to, entrée en sixième a nyi un to. Ok. Année suivante a ye un va to nɛ CEPE, bɔ wo orienté un ɖo ɖa funu wa, gaƒoƒo wa mɛ a ne o so Lomé par exemple. O xɔ entrée en sixième a, wo la sɔ ɖo ɖa, disons Sɔkɔɖɛ. Fi ka mɛ ɖe kpe mu le nɔ o. Ye funu lɛ vɛ kpla ɖe ko nɔ na mɛ gbɔ le. Bɔ anya wo sɔ un ɖo ɖa collège catholique Saint-François d'Oumé. Funu ye nya un va tɔ sixième ji kaka va wɔ troisième. Fifia ke o jo le tɔ kudo nɔ o va ta mɛ, o va nɔ fi, o nɔ fi o ɖeka. Ke o trɔ vɛ ɖo wa va ta mɛ, fifia tɔ le nɔ le. Nɔ wɔ nu la gbe nɔ kudo tɔ wa. Agbenɔnɔ ame fi wɔn ko nɔ fo gbɔ kudo ko trɔ va yi tɔ kudo nɔ wo gbɔ. Leke o kpɔ agbenɔnɔ fi wɔn nɔ? Bruno, a nɔ ame gbɔ e ɖe fu. Ni ame sia ame ti fia Mawu ne wɔ. Un ɖe kpe un gba kpe va gbe ɖe fia da ɖe ame gbɔ. Parce que etɔ nye gbɔ ya, j'étais l'enfant chéri le plus heureux, c'est vrai que wo kpla na un ɖo alɔ ji, navi jɛn mu lɔ na nɔ, mi si mu lɔ na nɔ, vɔa ke un gbɔ etɔ nye la va kplɔ un tɔ jo le fi ya. Ŋsu ɖe nɔ axwe ame, wo yɔnɛ be Palakitɔ. E wɔ dɔ le hôtel ɖe, cuisinier. Eye va ŋlɔ xoma, télégramme ɖo ɖa tɔ nye. Be ne un va kplɔ vi ɔ a, e la ku ɖo kɔ nɛ. Donc etsɛ ame ke gbɔ un le gaƒoƒo wa mɛ a, fofo nye e srɔn asana kpan. Ne o trɔ mɛ, ŋdekɛn mɛ ne ja jɔ a, sɔ na kpan mɛ vi da ɖe na. Un ɖu na ɖeka récréation, ɖeka midi, o trɔ mɛ a nyɔnu ala gbɔ. Ma gba va ɖu. Akpan kpo ye? Akpan. Matin, midi, soir, akpan. Vɔa gaƒoƒo ɖo mɛ a nyɔnu a un gbɔ na so, un sa pe kaba kaka a gba va wɔ na mɔ un jo dan na lɔ. Zan do mɛ ɖe un fɔn ye adɔ le un gbɔ a, un le wɔ blɛwu blɛwu be ma gba va sɔ akpan ma ɖu. Akpan un jɛ sɔ kpɔ un gban ti mi ni. Fofo nye a ku srɔn wo do sɔn ba na ma. Kablɛ ŋsu a Palakitɔ e va xɔ un le alɔ mɛ nɔ. E so gan mɛ a vɛ ŋlɔ xoma. Wo va gblɔɛ na lɔ be ye ŋlɔ xoma ɖo ɖa. Be ne tɔ nye va kplɔ un vacances ya mɔ a, evia la ku nɔ. Ye va kplɔ un. Mi ɖo Air Afrique bɔ mi jó. Ɛ wá avion yo ɖó sɔ́ yi. Nyɛ avion un ɖó. Boga ya ɖó tɔjíhún. É ya ɖó bateau. É ɖó bateau vɛ ɖó le Ghana bɛ avec Slim. É ya ɖó jó yi gan mɛ. Vɔa ní ma gblɔ atɔ́ nyɛ gbɔ ya, é dɔn jí nyɛ ná ŋutɔ cán be un tɛ yi sukulu avi ɖé. É wá ko le fí yɛ ya. É wá o vɛ cán gavi ganjí kúɖé tɔ cán gan mɛ a. Nyɛ mú cɛn ke mu yi tɔ́ nyɛ gbɔ. Awo ko nɔ le Lomé a. O nyɛ mú ɖo ŋko. Ya ní. Vɔa mu yi na Doganto. Donc a mu cán nu nya o. Doganto na nyi gan mɛ. Mu yi vɛ cán nu le Doganto mɛ. Bí ke o tu Bamudas do fífi wɔ wa. Gan mɛ fúnú ayi Dogan nɔ. Un cán nu viɖé le fúnú. Un cán nu viɖé vɔ. Cán ɖó ɖevi gbɛ gan mɛ, o cán na gannúví yɛ sa. Ní aluitɔ. Un cɛn, un cɛn. Fífia ke o yi Côte d'Ivoire yi o vɛ tɔ́ sukulu jí le fúnú xɔ tɔn, xɔ ne, xɔ atɔ́ɔ́n, xɔ adɛ́n. O ɖó ŋkú cíca ko xɔ gan mɛ a? Bruno. Monsieur Cyprien kpɔn ɖó ŋkú. Monsieur Cyprien a é xɔ mle xɔ ne káká sɔ́ yi xɔ adɛ́n. É wɔ ɖó ɖe be ní cíca ɖé xɔ le PA mɛ a ní ko. Nɔ yi xɔ bú mɛ a, é lá kplɔ́n mi dó. É lá kplɔ́n mi dó kpɔ. Monsieur Cyprien un xɔ, un gba garder contact yé. Monsieur Cyprien a Côte d'Ivoire ví ya nya. Ivoirien, il est Bété. Mǎ gblɔ be mi ba yɔ ná mía nɔ. Cyprien kɔ yɛ. Monsieur Cyprien kpɔ. Monsieur Cyprien vɔ é lá nɔ alɔ mɔ mɛ ná Monsieur Cyprien kpɔn ɖó ŋkú. Ɖó ŋkú mía tɔ ɖé ka sukúvi ɖó. Fífia le fúnú o ƒo na mi a? Le sukulu xɔ mɛ a? O ƒo na mi. O ƒo na mi pa ne o ƒo na mi ne résultat. É nɔ ní mi wɔ dɔ ná kɔnta ɔ wa. O ƒo na mi mais tɔ́ nyɛ ya il était fier parce que ní o yɔ résultat nɔ na tatɔ do. Ní nǔɖiɖi ɛ kpo vevi ná divi ɖé. Nɔ na premier, deuxième, troisième ɔ. Premier. Ní mi nya nu ke wɔ mle na premier tutu gbɔn. Un sɔ́ nɛ be vɔ. Evegɔ́n ní va lé troisième a, o ɖiɖi na nu viɖé ná gbangba trɔ lé na premier káká é un sɔ́ yi. Wa é jɔ jí nɛ mi un ɖu aya wá le wá ba lɔ. Fífia ko wá sɔ ɖó ɖa collège yo be Saint-François. Doumé. Collège catholique Saint-François Doumé. Fúnú mu nɔ ŋsu ɖé gbɔ. Fó Bruno. Ŋsu a nyi agbanjitɔ́. Ɛ Togo be agbanji a? Agbanji. N'o lɛ yi blibi ta. Agbanji be edun wa mɛ premier ministre Gilbert Fossou Boungbosso lo. Ŋsu a nyi fúnútɔ́, atagán kpo mi yɔ nɛ ya. Atsu Dominique. Ke un vɛ le gbɔ atagán kpo mi yɔ nɛ. Togo yin va gbɔ va kɛn gbɔ mia be a nyi blitatɔ́ alo agbanjitɔ́ mia. Etɔ ya kplɔ kpo be vɛ nɔ mɛ ya ba atagán we. Eye kpo nyi Togotɔ́ ɖeka ke le ville mɛ. Wu mɛ fi ko ɖe un ɖó ɖa. Donc ayi gbɔ kpo vɛ kplɔ mi da ɖɛ. Ye nɔ ŋsu akpo sùn gbɔ egbe avion ŋutɔ tsɔ le gbɔ nyi le Lomé. Atagán ya un gba va lo. Nɔ pene le fúnú nɔví nyɛ ŋsuví Boga é cán ko affecté a. É cán fúnú ke veva. Donc atagán va xɔ xɔ ɖeka, sɔ́ xɔ ɖeka ná nyi kú Boga káká kɛn gbɔ mi va gbɔ va ke mía tɔ dé. Fífia ke enu ya atagán wɛ ti Saint-François, collège catholique Saint-François de Oumé a. Eye mi nɔ atagán gbɔ etɔ o sɔ́ ná nǔɖuɖu kúdó tɔ ɖó ɖa ná alo atagán tɔ kpɔ́n ná mia jí? Atagán kpɔ́n ná mia jí. Papa cán sɔ́ ná ga ɖó ɖa ná. Sixième, cinquième a, o mu sɔ́ ná ga ná ná mia tɔ, atagán kpó sùn kpó sɔ́ ná ná. Ɔ be ŋkúmɛ kɔkɔ va le nɛ viɖé donc ne va chaque mois ne va ne sɔ́ ga. Mia tɔ va ná wetí sia wetí. Chaque mois. Mia nɔ cán va ná ne va ne sɔ́ ga ɖé ná atagán ne mi ja trɔ ɖó ya. Sɔ́ ná viɖé dó ná alɔ mɛ ná mia tɔ kpɔ mia cán mi sɔ́ xaya ná. Leke collège a be yiyi nɔ ɖó gan mɛ? Collège a be yiyi a, mǎ gblɔ be é yi nyuie ɖé, é yi nyuie ɖé vɔa nyɛ ŋutɔ me reconnaître be me relâché le fúnú viɖé. O gbɔjɔ. Un gbɔjɔ. O gbɔjɔ alɔ ko jó le tɔkun nɔ ba ta mɛ yɔ alɔ. Ça c'est vrai. Mi gbɔjɔ viɖé, mi gba nɔ na premier mɛ o. Mais mia tɔ akɔ mɛ insister na be mia nɔ dó gbe ɖa kó tɔ wa. Un tó kú be matière ŋutɔ ke mɔ na nyuie ɖé nyi instruction religieuse. Donc nyɛ kú fada kpó kú sista kpó fiɔn na mi nu a, j'avais pas de problème. É ná be un dó nukpó ná mi sukpɔ. Ní un le gbɔjɔ a, il me rappelait alors ɖevi trɔ fɔ́n, trɔ fɔ́n. Et il connaissait mon père. Parce que fada wɔn ke vɛ wɔna cɔci le kɔ́ƒe ɔ́ mɛ. Donc o nya mɛ ke be ví mi ya gbɔ gblɔ na be. Ɛ wá fí ke o jó le o yi cours primaire lě a, kɔ mɛ jɛ school lě a? Sɔ wá fí ko lě collège lě a? Fí ko lě ko yi cours primaire lě a, kɔ́xwé mɛ? Fí ko wá lě yi collège lě a, ya jugán mɛ? Jugán mɛ, Oumé. Ça, distance à 53 kilomètres ye. É jiji ví. É jiji. O ma tɛ ta fɔ é yi o rí. O ma tɛ to. Gán mɛ cán hun ɖé ná nyí Badian. Renault be hun goɖo ɖé ye mí la ɖó a sɔ yi. Bɔ ní mí le 2 mois, mí yi na week-end ɖé ka le mía tɔ́ gbɔ. A trɔ gbɔ va. A gba continuer school. Fifia, le funu a mi jɛ hlɔn kó tɔn wa? Mí jɛ hlɔn que j'en ai gardé. Mí jɛ hlɔn Burkina Faso tɔ, mí ɖu Kuta tɔ. Eju ɖé kpékpé. C'était région nɔ tellement cosmopolite be mí trɔ zu nɔví en différentes nationalités. Hlɔn le mía si egbe a ɖo nyi mayo alo maire. Eju mɛ ɖo nyi bɔlpotɔ, ɖo nyi politicien le Burkina. Mais on a gardé de très bons rapports jusqu'aujourd'hui. Kaka mí ɖo club ɖé wo yɔna be les enfants de la série Jacob. Yɔ, mi kpɔtɔ. Mí dona go le kapomɔ a jí. C'est vrai be nya activité nya na be nyɛ mu le actif le kapomɔ yɔ jí kabɔ. Voilà. Mí ka na sɔn, mí yɔna mía nɔ. Mía ɖo yi ní amɛ ke le ɖo tó mí, le se mía mí kɔ a, le kpɔ́n mí ján, be mí le hɔ axwétɔ́ Kofi Semɛho Maja. Amɛ ke nɔ ɖe akpaví wo tó le Nangbe tó be tɔ amɛ a. E a sɔ dó ná machine mɛ, wo ƒu ná kpaca, bɔ wo sɔ dó ná carton mɛ, e va má nɛ le du amɛ a. Amɛgán Kofi Semɛho, fifia ko wɔ collège a le funu a, Épinay ye wɔ collège a, sɔ va xɔ brevet? Un xɔ brevet. BEPC, un xɔ le. Awo, eju wa mɛ nyɛ un xɔ brevet ɔ. Un gbɔ va Togo va xɔ brevet ye. Parce que gaƒoƒo wa mɛ tɔ́ nyɛ kú. Oh. En 1994. E tɔ́ nyɛ e ɖó mí ɖó ɖa Togo sigbe ɖé ke o la be a e ja gbɔ va vacances. Nya mí nɔ yi jɛ ŋkɔ. Le temps que je vienne quoi. Wo va yɔ mí un 14 juillet. Be nu le condition nyuie ɖé mɛ wa accident. Nyɛ kpo kpatakpata nyɛ kú nɔ nyɛ. Navi jɛ mí sɔ ehun le fi mí yi kaka mí ɖo awo be kú 18 juillet. Bɔ e na be mí trɔ gbɔ va xwé a. Nvia mi kɔkɔ mia tɔ va ɖi ɖo fi alo mi ɖi le Côte d'Ivoire la? Mí ɖi le funu. Wo ɖi le cimetière municipal de Oumé. Un gbɔ va. Gaƒoƒo mɛ un gbɔ va parce que wo be nu la sɔ ame ŋutilã gbɔ va, avion la sɔ do e. Nyɛ nyi ŋsuvi amɛgán hwa, je venais d'avoir 18 ans. Bɔ wo be nu sɔ do avion mɛ, wo ma hun aɖaka. Amɔ la wa kpɔ. Il faut wo be cercueil zingué wɔn tɔ gbɔn na. Un ba kpɔ kaka be nu ke ja jɔ ni kɔ, mía ŋutɔ mí le kpɔ gbana. Papa ye e ba gbe akeke le fi. Nyɛ kú nɔ nyɛ kpo e gblɔn be e ba gbe akeke le fi. Mía mí jo, mí jɛ cí Togo a définitivement wa. Mí mí jo sɔ ga ke le a sɔ ɖo avion gbɔ va vɔ amu ɖo nu ala kpɔ ame ɖe la kpɔ a. Mía jo dɛ ɖo fi a kpo mí gavi ɖe kpɔtɔ a. Mía sɔ tɔ school jí kú nu le Togo fi a. Fifia ke mi ɖo e be yewo aɖi yewo tɔ́ le Côte d'Ivoire nyigba jí a, mia be famille yewo ɖe mɔ na mia ɖo? Wo ɖe mɔ. Wo va wɔ pe ɖe akɔnu na mi. Owɛ, owɛ. O ja o ƒo akɔ kpetɔ a? Nyɛ ma ɖo ŋku be wo ƒo akɔ vɔ, un ɖo ŋku be ke wo le jlɛ ɖo a, wo va ɖe fesu. Wo ɖe ɖaku fesu. Kpetɔ kaka mí sɔ do hun mɛ. Sɔ gbɔ va fo Bruno gaƒoƒo mɛ mí sɔ gba ehun azan ɖe la gblé la gbe dɔ. Be nu se na tɔ́ nyɛ kpé nɔ nyɛ kó atagán nyɛ gbɔn na be abe kɔnu ɖé le yɔ la wɔ kɛnkɛn. Wala kaka kpa mí sɔ ɖaku fia gbɔ va yi ɖi le Monrovia. Fifia, atagán wɔ va va eju amɛ a? Atagán nyɛ ɖeka nɔ ju amɛ. Ɖeka cán le fi e ke wo yɔnɛ be atagán Kɔjɔvi. Eye kplɔ mí ke mí yi gbɛ cán va kú mí. Eye mi va nɔ ete kpe kaka wo jla mía tɔ́ ɖo. Wo ŋgbo wa fofo ɖé le yovo dé cán gán mɛ, e cán be wo be wo ní jlɛ ɖo be afi ɖé kpe va. Mia tɔ́ le kú gán mɛ xɔ ƒe nɛnɛ? Il venait d'avoir 40 ans. Et puis avec ça. Oh, nu kɛ jɔ nɛnɛ o? Bon, wo be wo kɔ apetɔ a, fo Bruno ŋkɔ ɖi na mɛ ŋuti ɖo mí si yovo ye. Apetɔ a yovo ye. Comme e ja yi congé a, apetɔ a be e la wɔ provision da ɖe nɛ e be département kéŋkɔ. La ple dɔwɔnuwo kɔ ɖɛ. Bɔ 14 juillet wa ko vɛ ple, wo va Oumé va ple. Gotrɔ le jɔ, défilé nana nyi ɖe nɛ yovo 14 juillet. Donc yovo le pressé be ye a vɛ kpɔ défilé, ye vɛ le duti kpoa, wo vɛ jɛ nu ko yɔna be nid de poule. Wo jɛ mɛ. E do ko ɖe na e nɔ na mɔ ji wa. Kpoa ye wɔ tonneau, tonneau. Malheureusement, tɔ nye nyi ame ɖeka ke mu le blessé o. E ɖe ame kpɔtɔ to le hun mɛ sɔ do hun mɛ bo ne yi kɔnji. Nye ŋutɔ dzo le mɔ atɔ mu le ponpo. Kaka mɔ la va nya be tsã le hun mɛ a, ehun le trɔ le to le nu mɛ nɛ. Ayo, hémorragie interne. Ye nene nɔ ayi. Oh, baba ɖe na mi. E gbɔ ye mi trɔ gbɔ va Togo. Mi tsi Togo a gbidigbidi. Wa mi tsi a nya nye mu tsi o. Ke mi tsi ye mu xɔ BEPC kpoa, mu tɔ seconde di le HOREC Labora. Seconde G2. Première G2. E wa ko o gbɔ va Lomé a, fi kɛ o va wɔ collège le? Pɛkpota. Mi a tsan tsi mɛ a? Awo. Benigla to le funu. Benigla kpa gã mɛ le funu. Funu ye mu. Kiniti a mɛ. Kiniti mɛ. Funu ye mu xɔ BEPC a le. Funu a tsan mi xlɔn vi ɖe kpoa xɔ BEPC ye mi nɛ nye kele ku mi ye be ma dzo wɔ G2. Fifia ɖe, ke o gbɔ va o dzo le wu mɛ, o trɔ wa gbɔ va Lomé xwetɔ wa, o nɔ dépaysé a, ŋkume ŋu dzaka wa, Lomé trɔ gã wa mɛ le ŋkume na wa alo leke o? Jour ke mi gbana ŋutɔ tutu gbã ke mi gbana mía ku mía nɔ a, mía tɔ to nana mi be o be mi kpɔna gã mɛ a, Palm Beach nyi hôtel gã le Lomé. Oh, 2 Février le ŋkɔ ne lo. Palm Beach a la Poata. La Poata. Bɔn wo ɖe na photo wɔn fiɔna mi, mía ɖeviwo adzi le dzɔ mi be mi dza gbɔ va woe. Ke mi sɔ hun le dɛn dzi, mi va ɖo kaka Kɔjɔvi Akɔƒe be dɛn dzi, mi sɔ hun vɛ to Saraka wa mɔnu. Kpoa sɔ bɛ kpota mi mɔ, mi biɔ mía nɔ be mi le ya hwe zi ɖeka ya. Enɔ edzo wo be Lomé mi le vɔa, mi dzo va le dzi do me le kpɔ. Eke be ke mi sɔ mi ɖo hun le Noé va ɖi ɖo nu ya Aplawa, ye mi fla dɛn akɔ afɔ va sɔ Kɔjɔvi Akɔƒe be ehun le Kɔjɔvi Akɔƒe, ye mi tɔ aputa mɔ ablo va ɖi mo nɔ kaka va to Saraka wa be ŋkɔ. Yo xa le rond-point kpo be wo le yi bɛ kpota. Mi le biɔ mia nɔ be yo le ya hwe zi ɖeka ye ma. E do be Lomé kpo mi le yi. Bɔn mi vɛ kɔ ɖe mía Abidjan kafla mía ŋutɔ mi le mía va xɔ me. Exɔ axwe ke tɔ nye so keŋ gbɔ mi dzo gaƒoƒo mɛ e va trɔ esɔ dza na yi. Bɔn e me kpo mi vɛ kɔ ɖo vraiment dépaysé pour ne pas dire, parce que mi ma do mi o. Enye ke nyi ŋsuvi amegã xɔ mía be ŋ de da dzɔ ɖo dzi. Donc ake ŋutɔ seconde, première ati kpɔ ame kɔ. Nye ma ye anɔ gbɔ. Anɔ kpɔn nɔ nye va sɔ alɔ sɔ ɖo aglan. Aglan. Bɔ afi ɖe sia afi ɖe gaƒoƒo ame mi kpe to le school kpɔ garder bon contact kpo hlɔn nye ko le dzɔ mɛ. Game a dzi Rwanda to. Ne ma se gɔme a ko xɔ brevet a, o va yi amegã Ablam Saba gbɔ. HOREC Labora. Zuma gã mɛ. O va le yi HOREC Labora, Lafaya kɔ mɛ. Via o sɔ na bɛ kpota to na fɔ va yi na. Eye kpɔ la tɔ. Ame mɔ jɛ nyi lo, mɔ do mɔ gã mɛ. Mo ɖo évangélique be funu a do ɖe le funu dzi be gã mɛ. Gã mɛ a ne ame ɖe miatɔ ɖo le hun mɛ wo to mia ŋuti o la ko le kpɔ yɛ ma tso kpɔ yɛ ɖo hun ame ne mia kpata sukulu ɖeka mi le yi. Wa tɔ ye kɔ le yi la zɔn afɔ. Zɔn afɔ anɔ gɛn veve ɖe très 11. Vɔ amu ɖe fo lo, e vivi na gã mɛ lo. Ya tsa mi la. Yɔ aɖiɖi afla gakpo ato tɔgba dzi kpɔa. Aha le ŋgbedome bɛ be wo va do pavé gbele fo. Enu ya aƒe me be mɔa. Kpɔ atrɔ ŋu le. Afanya kɔ me be kɔ na dzi le funu kpɔa. Bapa Gali be funua. Gbɔgbɔ mi ɖo sukulu. Bon, nya j'ai eu la chance be gaƒoƒo mɛ contact ko mu garder le funu va to na be Togoawo be dzi gbɔna. Bon, be ok. Donc ne mu le yi week-end a début mɔ na aide maçon viɖe. Ɔ na aide maçon. Collège school le yɔ seconde G2 a. Fi ɖagbe, mɛmɛ ɖagbe kɔ si ɖagbe, ɔ bɛ kpe na ɖo bi kle ŋuti. Ɔ tu na ɖe ɖe na o. 2500 par week-end. No tu na ma mu le bote vi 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 kaka kpɔ. Va ple na dzinu ɖo anglais a, la siga me le funu. Vendredi soir ne mi ɖo fiɔse, anglais be fiɔse ɖe le opéra ba hada me le funu. Voilà. Vendredi soir ne mi gbe to le school kpɔa, nya la bla wo dɛn dzi. N vɛ kɔ ɖo jɔ mi samedi matin. O ya o ple na jean dzo le Lomé fi ɖagbe. A ɖó hun STS be hun a, a jó yi Côte d'Ivoire a? STS a mú zɔn na tɔ cɔ 200 monté mi ɖó ná. A ɖó ya ɖi, a ɖó ya ɖi. Bɔ ne vɛ ɖó Côte d'Ivoire kpɔ a, nya musa jí nɔ samedi, dimanche kpɔ a gba ɖó hun. N va gbɔ va kpɔ lundi a gba tɔ́n na school a jí. É wá kɔ le seconde kpɔ a, ɔ tɔ ajɔ dúdú vɔ. Est-ce que nyi ŋutɔ nya be ajɔ mle do a? Nu ke n jí gaƒoƒo wa mɛ akpo nyi be nyi ma nɔ ya gbɔ nya be. Ɔn jí be ya nyi agban ne yi nɔ. Mía nyi agban ne nɔ nyɔ. Esrɔ̃ aku via Martin le si. E jó le Togo a, ça faisait près de 15 ans. N gba ɖó repère ɖé kpo. Donc e ɖana nu a m bɔ ga gan mɛ. E bɔ ga, e bɔ ga. Kaka pla nyi gban sɔ axwe vɔ m terminer. C'est vrai be egbe a mi reprocher na ne be ne ŋkume kɔkɔ ke mi ɖo egbe a ne mi le teƒe gan ɔ́ mɛ, chaque année ɔ́ la nɔ sɔ axwe le lo. Bɔ gan ɔ́ mɛ ne ya gbɔ a jinukuzán kpo wɛ va ɖu na. A dó jijɔ ɖé nɔví ɔ́, a wɔ ɖagbe ná mɔ. A bla avɔ, a tɔ awu a va. Nye bon mi nɔ mi e so mi le avo mɛ. Abɛrɛ keke epe ame ka gbɛkɛ la gblɔ be srɔ̃ la kple gbɔ nene o. Donc ça a été difficile. Bon, la première année, mi school. Après, un jour, donc, ben, bon, va, on le roman, toi, la dans moi. Adasi. C'était à une rentrée. Adasi. Jí be age na kpɔ ame nɔ. Ni ma te nyi via mɛ gan xo ba ma bɔ nu ma nɔ kpɔ nu. E gbɔn mi ce. E do aje. Gan mɛ ɔ yɔ na mi le téléphone portable nu lo. Donc, a numéro ɖé le, donc, numéro 22 27 28 28. E nyi sɔja gán ɖé be numéro. E jó nyi mía voisin, mía téléphone amutɔ te ɖo mía gbɔ vɔ ka to ŋuti kaka vɛ kɔ ɖe ba xo. Ka mi sɔ na numéro a nana kpɔ. 27 28 28. Yo yɔ na mi kpɔ ko ka se wɔn na mi ne an ɖo be ma te sɔ wɔn ɖe. Bɔ ye ŋutɔ jí vivi vivi kaka n va tɔ hun ján sasa le nya wa mɛ. O le yi suku le sa hun a? O ple na hun so lo vɛ sa na Côte d'Ivoire. Ke n gbe le yi vɛ sa na jí na kpɔ a. Evi a no ple jí na, jí na ne no ple le fi o. O vɛ sa ne ne ne. N ple ne 5000, vɛ sa ne 10 000. Evi a no ɖe hun ɖo tí kudo tɔ wa e su nana. O kpɔtɔ nɔ au moins 3000 francs par jí na. Donc am do na ame wo ɖo akpɛtɛ mɛ, ame wo kaka kpɔ a, n va le do 100. Eya jeudi déjà o la sɔ yi, a sɔ da ɖe ame ɖe gbɔ na. Ne n va kpɔ ŋutɔ ne ma ma tsatsa xɔ ga. Ne kpɔtɔ vi tɔn ɖe an gblé ne ɖo school vi nyɔ gbɔ ke nye ko mi school a. Ɔ sɛ a sɔ ga da ɖe nɔ. Ne n trɔ va week-end prochain a, n yi na si se tɔn le wetria mɛ. Bɔ ayi wɔn ame ya ame ɖo be France au revoir can va ɖo. Ya ame ɖo be o hun kpɔ na le ame ɖo be avenue de France. Be o avenue de Paris. Gaƒoƒo wa mɛ kpoe n ján be. Hun zán yovo ɖe be hun zán kpɔtɔ wa. Gan mɛ a Toyota wɔn tɔ be KE 70. To ku Peugeot 205. Kpɔ amewo be o la te nye pleple ma be mi nye. Gan mɛ am le première vɔ. Mɔ nu jɛ akɔnta ku wɛ ga be nu wɔn ci be mi nye. Vɔ permis kpe mu le asi nye. Donc ahun tutu gbɔn va ple ne le port. Ame ŋutɔ nana ma avance. N can va tso. Ega amewo sɔ na ga nɔ le Côte d'Ivoire. Ko kpɔ n va na chaque week-end a va do ajɔ ko tɔ kpɔa. Souvent ahɔn nyo be ƒometɔwo ye be yewo ɖo Kofi le Togo, il est très actif quoi. On nana ma avance ne n va avance a ya su nana m kaka m ple na hun avɔ. Ɖeke ma wɔ transit be wo mɔ adza mi ɖe me. Axɔ driver parce que driver nye nya hun kuku. Axɔ driver 35 000. Driver la kɔkɔ. Ela kɔkɔ mía yi 35 000. Driver dzo nyi na gã nyi be vi ɖe tsã le dua me. Fo kɔkuvi. Mi le dzi nene kaka vɔa nye ŋgba va yina tous les week-ends o. Ne ple hun akpɔ ya sɔ yina vɔa ne yi edzo sɔ na hun avɛ nɔ ɖi sa. Client la tɔ vɔnvɔn be o siku yo be ga ya kaka kpɔ n va kpɔ tɔ nye be permis. Le be nuzazɔn mɛ. Vɔa mi ɖi mía nɔnɔ. Sauf que eya bon gaƒoƒo wa mɛ esi ŋu viɖe. Vɔa ne gbɔ a ne ple hun efiɔ nam kuku. Fiɔ nam kuku le atsatsi mɛ be terrain a dzi. Efo kɔkuvi ya, e va fiɔ nɔ hun a kuku. Vɔa mu nya nu ke le ta mɛ nɔ. Mu nya be na ɖe. O ke ɖo misi yovo be permis ŋuti o da sɔ smuggling. Evɔ si gblegble nene ya. N ese gbe ɖeka. Mo xɔe. E gbɔ va n xɔe vɔa e na yi ɖo gbɔ nye. Enye le ku hun kaka mi ye ɖo gɛmɔ nya n kɔ n ɖo ŋutɔ fiɔ mɛ. Fofo nye ɖe can na yi Marius. Eya le wɔ dɔ le gbɔ nye gbe e kuna taxi. Marius nukɔ. Marius Madja. Eye atɔ́ le yovódé gbɔ, é ple taxi nɛ le fí e vé kú na. Dimanche un fɔ́n ná yi nɛ gbɔ. Be ní fyɔ́n hǔn kuku vɔ, nyɛ yi ná vɛ́ klɔ́ ná be hǔn. Ní un klɔ́ hǔn ɔ́ kɛ́kɛ́ kpɔ a, é fyɔ́n ná hǔn kuku a. À moins que wɔ vɛ́ klɔ́ ná hǔn ná sán, é tlɔ ba le wɔ dɔ̌ le gbɔ égbé. Ɛ le gbɔ. Xixi mɛ lolo. Fofó nyɛ. Atagán nyɛ. Tɔ́ e kplɔ́ tɔ́ nyɛ va Lomé ko wá tɔ́ kú a. É kplɔ́ ɛ va. Vɔ nyɛ gaƒoƒo ɔ́ mɛ a ní un vɛ́ le klɔ́ hǔn nɛ a. Asigán mɛ nyɛ nɔ wa nú nǎ yi ɖó hǔn mɛ a, da lúlú hɛn ná ɖó azinkpo. Ó nɔ ná ajɔsikɛ́n ɔ́ cɔ́n. Nyɛ un kɔ nɛ yi ná jí. Alɔ ga lúlú ɔ́. Akɔkɔ azinkpo ayi jí a be le ɖe ɖi le gɔmɛ nɛ. Da lúlú wa é su ná ná nya nɛ semaine a. E ga ke un sɔ́ le dó ajɔ ya nana yi ná. Nɛ mí gbé vɔvɔ kpɔ é fyɔ́n ná hǔn kuku tó aviation kpán jí. Nɛ fo kɔkúví a cá gbɔ é fyɔ́n ná mɔ. É vɔ gbe ɖěká un sɔ́ wǎn. Kú tɔ́ nyɛ be permis a, un vɛ́ kɔ ɖó fúnú. Français mi nɔ wá ko tú ná nɛ fo kɔkúví a, o ma gba tuyau. É cá cí, et puis les clients étaient satisfaits parce que un sɔ́ ná hǔn a ba ná nɔ zé ɖěká. Chaque vendredi, ils étaient sûrs, ní un ɖó 2 semaines nɔ a, ma respecter délai nyɛ. Un sa hǔn le Abidjan, Oumé, Daloa, Yamoussoukro. Un sa káká sa ná présidence le Yamoussoukro. Hein? Gaƒoƒo ɔ́ mɛ. Hǔn ke un sa gán mɛ nɛ présidence tɔ́ 309 AMV. Un kpɔ́n ná Peugeot 309. Diesel. Un kpɔ́n ná 200 000, 300 000 le hǔn ɖěká jí kpɔ. É kpo un sɔ́ ná ná nɔ nyɛ. Nyɛ tɔ́ ɖé la nɔ ko. Mɛ nɛ nɔ zɔn nɔ kplá xwé mɛ. Gba ko o va le dó ajɔ kúdé tɔn wa ɖe. O gba ɖó ná tán va kplá ná nu a. É ɖe fun ná. É ɖe fun ná. É ɖe fun ná káká ke un va le yi terminale a. Première a, moi, j'ai me ri avec moi troisième année de première. O gézé tɔn. Katyusha lo yí wá lo. O gézé tɔn. Trois barrettes. Troisième année de première, ye un gblɔ ná gán mɛ be je suis en troisième année de première. Voilà, un ɖe fun ná o ɖó. Un ɖe fun ná mɔ. Ɖó nya be nú e wle jí ɔ́ le wɛ vɔ, ɔ́ le dó ajɔ le ɖu nú vɔ. O kpɔtɛkpɔtɛ a première a, un ɖó kú be monsieur Ablama, é kú ná hǔn va ná sukú la. Un cá kú ná hǔn va ná é. Hein? Vɔ hǔn nyɛ a, chaque semaine a un ɖɔ li nɛ. Ɛhɛn, ŋa ɖó kú ya ná mɔ tɔn ye o ple ŋu gba tɔn ná fɔsɔ bɛ kó ta va nɔ o kú ná hǔn va ná sukú yi. Ɖevi ya jɔ le gé vɔ hǔn go kú ɔ la. Alors là, parce que tɔ o ye gatɔ gán wɛ. Non, beaucoup savaient que j'étais orphelin. Parce que seconde a, ke un gbɔ mía tú school fin première tranche a, etɔ́ nyɛ be pension ye wo sɔ́ ɖó ɖá par chèque Ecobank. Ye wo le nya mɛ school fin kpɔ a, un sɔ́ fyɔ́n surveillant gros format yo nɛ. Be ní kpɔ ó tú fɛ ɖé ná va. É nɔ hàn kɔ́pí gán wɛ. Franciscain wɛ kɔn nɔ wɛ. Donc, a gán wa mi vɛ́ déposer ɖo Ecobank ga va ke un gbɔ mí tú première année be school fin kpɔ a. Je crois be wo nya be orphelin un nyí gán. Mais naví jɛ cán gán wa ke mí gbé le potɛ kpɔ, é cán va tɔ́ nuɖuɖu sasa sa nuɖuɖu le régie ke nɔ port a. É kpá gɔn mɛ parce que souvent wɔ tɔ́ le régie ga san. Donc on était pe le kpá gɔn mɛ kpɔ a, é sa ná nuɖuɖu. Nú égbé a nɔ tó ya jí la dɔn mɛ ná vo. É po ɖi, é si kúdó tɔ régie. Oh, c'est vrai. Donc a fúnú kpo é naví jɛ cán, é sa ná nuɖuɖu nɛ port tɔ́ kpɔ a, aya ɖiɖi vi ɖé lɛ. Axɔ́yá mɛ. Axɔ́yá mɛ, é ná be mía nɔví kpɔtɛ́ ɔ́ tɛ va yi school. Fífia, ke o va le terminale, o va xɔ bac a? Nyɛ tɛ xɔ. Nyɛ tɛ xɔ bac ɔ́ ǎ, é wɔ un kpe ná. Bɔ un có, nyɛ gba va nɔ ná Togo. En Côte d'Ivoire, on a la possibilité de faire l'université, high school gán alo. High school kɔkɔ ke un ɖó bac cán. Un ɖó bac ɔ́, la va passer kpɔ nyɛ un vɛ́ s'inscrire le budget gán mɛ. Donc, un gbɔ ná va ná fí juste ma ple hǔn. A ple nú wlúwlú ɖó kpɔ a. Fúnú ye mu yi ná school ale. Fí o va le université kɔ. Université Pigier, moi, cours Pigier mi yɔ gaƒoƒo ɔ́ mɛ. En commerce inter. Moi, première année, deuxième année. Deuxième année a, hǔn sasa un gba va le zɔn. Et puis, un va sa hǔn ɖé nɛ présidence a, un ɖo aya vi ɖé. O ɖo agbɔ xɔ ga. Nyɛ tɛ xɔ cán égbé gbo, parce que ke un sɔ́ e ga mu yi vɛ́ livrer hǔn a. Hǔn cúcú kpɔ́n vɛ́ livrer ke un tó wá. Commissariat ɖé nɔ présidence a gbɔ. Ní un tó kpɔ a, un trɔ ɖó ná hǔn. A va Abidjan, a trɔ ɖó e káká va Noé. Hǔn ye un ɖó, hǔn jɛ ɖó ma ple kpɔ́n nɔví kó tɔ́ ke ma ɖu le hǔn a mɛ, parce que un va livrer kpɔ, un trɔ jó ná ga mɛ un lo. Bɔ fianfiwo jo le so supermarché libanais. Ke je si mi nyɔ ɖe. Ni ɖo xɔ mɛ, n gblɔ na ɖɔ: Bonjour mon frère. Jour wa mu le ɖo ŋuti na va kpɔ ma mi ɖo na yi ɖo gbɔ. E nya be nu ka wɔ na yovo yɔ ma. N sɔ le yi kpɔ o. E tso kpo le ta ji na. Yo xɔ ga kɛkɛ. E ga ko wa. Reliquat ke n ba xɔ. Wa o xɔ le asi nye. O ɖeke ma o. N trɔ n ple ticket ya vɔ. N va Abidjan. N gba le school ale bla mo ɖo ticket ka ko gba na va fa so gba va ple. N vɛ livrer 309 anɛ présidence wa kɛkɛ kpa. N su ya gbɛ mɛ ma gba tu fɛ kɔtɛ nɔ. Ba présidence tɔ ya fo be ya xɔmɛ tɔ ɖe ko la o. E bɔ ajɔ a. E bɔ o kisi o. O kisi, n gba va le yo. Sukulu a jam tɔ téléphone, trɔ gbɔ va Togo a. Donc gafi kele ko mɛ na ma, je devais avoir 300 et quelques mille. Donc n gbɔ va va ɖe nya mɛ ne nɔ nye be funu a jam a nya yo. Aide-maçon agba kpan. Ok, sa na hun kun na hun a. Wɔ wa tɔ aide-maçon jí. N tɔ egbe a, immeuble kpɔtɛ kpɔtɛ fi ke mo aide-maçon lɔ kpɔ nu o so bɛtɔ gba jí a. O so bɛ kpɔtɔ, o so bɛtɔ gba. So to total n jɛ immeuble le funu, o le sa mɔ le funu. Funu e mo aide-maçon kpɔtɛ kpɔtɛ a. E nyi ahwevi ɖe o tu ɖo car jí. Voilà. Mo aide-maçon le funu, n sa ciment homa vi ɖe, n fi vi ɖe sa le funu. O ɖo hun nu fɛn gɔmɛ kpɔ a. A hlɛn veve kpe ka mɛ ɖoɖo kpa mi a sɔ agɔ jiji o sɔ ke o. E vɔ e n vɛ wɔ nɛ ya. Comme j'avais une formation G2, j'ai fait quoi, commerce international au BGA. Monsieur Sodatɔnu, commissaire veni gan mɛ, ye ba xu mo yɔ na mi le. Amɔ gba yɔ na gan mɛ be yo le di hun vɔ a gan gba va lo. Gba gbeɖeka n gbɔ so cɔci gan mɛ a, n va trɔ zo Mawu subɔla vavã. Maria Goretti a. Ah, le bɛ kpota. Fada Olympio be gamɛ a. Ne n gbe to, oh non, avant lui. Ne n gbe to le cɔci a, c'est avant les années 2000. Ne n to le cɔci a, aide-maçon a ma nɔ cɔci wa mɛ bi ɖe. Gbeɖeka n gba yi kpɔ a, ɖokpo da ŋɛ ɖo na be papa commissaire le jimbo. N ke n gba o. Yi kpɔ e be je peux te faire confiance? N be oui papa. E be a nɔvi nye Dadora. Dada, je crois. Elle a besoin d'un homme de confiance comme comptable. Ah, e ɖo frigo Kamodo. Voilà. Ne nyi kɔ na kpɔɛ. Parce que amewo le dom kpɔ nɛ ke ye kpɔ kaka ye la te ɖo ŋɖo ɖe avi nu nɛ. Be ama wa se ko fanya. Wa ye tɔ o sɔ police be hun bleu ɖe na ye Renault ɖe. Gyrophare le. Yo sɔ kɔkɔ. O sɔ kɔn vɛ kɔ ɖo funu. Wa n sɔ directeur nye egbe aka flan gba lo, monsieur Aguia. Aguia Claude. Charles. Charles Aguia. Charles Akani Aguia. Kebe awo mɛ le adi do gɔmɛ abata mɛ. Enyi nufiɔtɔ ŋutɔ nya. Le professeur. Campus. Professeur de chimie. Ke n gbe va kpɔ be tu commences aujourd'hui. Ya. Ah, mu yi be o ŋlɔ zɛ lɔ nɔ esa afi ɖe o. Agbe ko nɔ na ye commissaire Sodatɔnu kpɔ be o be ame wɔ dɔ ku ye dada Dadora. E vɔ Dadora ŋutɔ n gba va na dɔ ame gaƒoƒo ame fia ele kplɔ vɔ efiɔ na nu. Le université. Nyɔnu efia nyɔnuvi bu le Tati Sylvana etsa nɔ na yi ɖe ko kpɔ. Ele Kutɔnu alo? Awɔ, ele Lomé. Tati Gilberte ele Kutɔnu. Donc funu kpo ye ŋutɔ akpavi be dɔ me yi le. Aide comptable, comptable, commercial, responsable commercial, kaka keŋgbɛ ba. Il m'a beaucoup appris en tout cas. Monsieur Charles, on était devenu fofo ku nɔvi ye. N le funu va ple hun kpɔtɔ ne ku yi na mɔ ɖe. Ebi ake yo yɔ commissaire Sodatɔnu yɔ be je peux te faire confiance, il a dit kan ɖo di wa. Yo lɔn. Ye o bo ɖa di dɔ nɔ be a vɛ wɔ edɔ aide comptable be dɔ le Kamodo a ɖe, o gblɔe ne navi dza, o gblɔe ne nɔ a? N gblɔe ne. Eke gbe gblɔ. Navi dza m ƒona nu kpɔ sugbɔ. Ɖo kpɔe be hun Mawu ma ŋlɔ be. Parce que ke mi gbɔ va Togo a, c'est vrai qu'on n'a pas retrouvé la famille. Mi kpɔ ƒome ɖe ke mi dze si ƒome o ɖo. Mía ni nɛ ke le aƒea me ku mía eƒo te agban dzo zã ku zã parce que mi dza va zu agban nɛ ko tɔtɔ. Ɖo kpɔe be Mawu le. Mi ŋutɔ dɔa dzi, donc n ɖo na n zɔna le kpota ayi. Ebe si me. Ayi, non, ayi n to na lycée be mɔ ayi nyi kɔ na kpɔe. O zɔna so ebe kpota ayi dɔmɛ nyi kɔ na kpɔe a? A zɔn afɔ a? Afɔ kpo zɔn. Train 11 a? Otrɔ mɛ. A to tɔgba ŋuti. Tɔgba ŋuti kpɔa. Otrɔ mɛ ya. Ní hun gɔn le jɔ kɔkɔ na káká va da na ɖó lycée. Ye un gba azɔn na fɔ abe o be ní un ɖó Amɛsa Mina na ɖó hun. Amɛsa Mina ní un ɖó Togo do Atsanti mi kpɔ un ɖó vɔ. É vɔ nyɛ gba ɖó nɔ ní un gbɔ ama. Obi o wa la ɔ ne. Un ɖó kpɔn mla na yi káká ní kpo minuit na ma fɔn aɖu nú. Fɔfɔ mi gbɔn gba có mɔ wɛ un nɔ funu PM André. Ko sɔ ta fɔ a? Awo, un ta fɔ si pe vene ni, mais après enu va le. Enu va le kan ɖo mɛ. Salaire nyɛ va yi. Evi a ko tɔ dɔ jí le Kamodo a? Nɛnɛ o tɔ ɖuɖu? 25 000. O tó ko 25. 25 000 wa ne un xɔ ya. Nú gbekegbe tún fɛ kpɔ a. Quand même, SMIC le 18 000 lo. Yɔ ɖu 25 000. J'étais bien payé. Par rapport à nɛnɛ nyɛ tɔn kpɔ en tant qu'auto-entrepreneur le Côte d'Ivoire, c'était petit, mais é su nɛ Togo be agbenɔnɔ. Donc, é ɖo xɔ 25 000 ɔ ɖe na ɖe ní na vi nya. Ah, mu yɔ na nɔvi nyi é mɛ fa, mía be tɔngo a ke wo ji le Togo é mɛ fa be le 5 o tún na fɛ, le 5 akpɔ é sɔ na gbe. Ní gbé xɔ 25 000 akpɔ a, é sɔ yi na nɛ na vi jɛ. Nya ɖe kpɛn kpɔtɔ na na. N'o wɛ xɔ salaire o kɛkɛ ɔ sɔ na na nɔ. Ne ba sɔ nɔ kpɔ axɔ ya mɛ jí. N gba le sa nu gǎn wa mɔ ya. O n gba va le sa nu, n va le ti kɔ nɛ surtout ale tɔ kɔ nɛ. Donc é xɔ nɛ jɔ na. Ebi a ne o sɔ 25 000 a na nɛ nɛ a. Le ko yɔ ntɔ ma ne jí nɛ ɖo. O trɔ mɛ mi ehun agban gbɔn na na mía be dɔ pe a sugbɔ. Mi tún na fɛ nɛ ame ko ɖe na agban. O xɔ na 500, o xɔ na 1000 francs par personne. Donc ni o trɔ mɛ kpɔ, o ca ɖe chemise a da ɖe a ɖe agban. O ca a ɖe agban. O gbe ɖe agban. A tu sente vi ɖe. Bon, abɔta mi da na koklo katɔ ɖo. Bon, dan wa su na na nya ni ma sɔ ɖo hun ni gba va le zɔn afɔ. Ni ga ɖo mɔ azǎn si a mlɔ na ɖekajɛ ɖe gbɔ. O yɔ nɛ ɖe tete. É cán le kpɔ nyi egbe, é cán le ɔdɔ ko. Wɔ le nyikɔ na kpɔ ɛ Fani Couture ɖe kpɔn na mi fún. É ɖó une pièce gbɔn bɛ mlɔ nɛ gbɔ. Finalement week-end kpo ba gbɔn na ba na xɔ mɛ. É bɔ nɛnɛ kpo cán tɔ jí. Efia o dɔ le enu ya Kamodo a pe nɛnɛ. Ɖo Kamodo le yi nyam disi. PM André mu nɔ funu. PM André blibo un va to 25 000 ati lo káká un va ɖó 100 000. Ke un ɖó 100 000 a, nyɛ un ɖó e kpɔ be nyɛ ŋutɔ ma va ɖó ajɔ. Gǎn mɛ mi nyi groupe de jeunes ɖó mi be mía wɔ dɔ, mía petɔ va kpɔ 18 so mía ŋuti parce que wɔ yi na yovodé gbɔn na. E promettre na nɔvia ke le Kútɔnu akplɔ na ebe dɔwɔtɔ yi na yovodé. Donc mía cɛ mi be a ne mi wɛ nyuie ɖe le fi ya. Wɔ la kplɔ mi yovodé. Wɔ la kplɔ mi yovodé kpɔ mi lé be nɛ dɔ awɔ pendant 7 ans. 7 ans mɛ a kɔsíɖa ɖeka kpɔn wɔ congé tɔ cɔ. PM André mɛ a kɔsíɖa ɖeka yɔ congé. Ke un xwɛ ca kpa zogbegán kpɔn vɛ kɔ ɖo vɛ. Vɛ fan kovi ɖe. Ta kpe nɛ ma o. Voa malheureusement nyɛ kú apɛtɔ nya nuɖe va jɔ kpɔ un jó. Un jó kú vevesese. Ŋkɛ jɔ? Bon, un considéré be problème ɖe na nyi le dɔ mɛ. Voa un considéré be mu wɔ confiance na ma alors que nyɛ kui kpo nɔ na jo mu expliquer nɛ. Il m'a pas suffisamment fait confiance. E vem ke va be o be ma trɔ va dɔ mɛ bo. Ke wɔ nua un fanvi jo le dɔ mɛ. Yawo. O gbɔn wa gba ke un le jo ŋutɔ ca. O tɔ fi ya lo le ko. E wɔ si nɛnɛ mu efi can mu mi ɖó difficulté gaƒoƒo ɖe mɛ, mi le sa nu vɔ agban va na mi. Ye un be a client nyɛ ɖe le kpali mɛ ma te kpɔɛ ne va na mi ga mía ɖe agban. Ne un mois ɖo a ne le jɛ be ga mía trɔ sɔ nɛ. Vɔa ne mu le jɛ be ga wa mía sɔ agban nɛ. Prix ya ɖeke ma wɛ nɛ. Effectivement client lɔn sɔ ga na mu wɔ bon a nɛ be nu o la xɔ ga wa, o la xɔ ɖe keke parce que ca be mu le sa nu. Vɔa ne o la xɔ agban ɖo nua prix ya ɖeke mía wɛ nɔ. Un gbɔ un sɔ va fi apɛtɔ nyɛ jijɔɛ. Kpatakpata un sɔ ga vɛ kɔ ɖo banque, mi xɔ document, mi to agban ɔ ɖeɖe. Kaka la wɔ 3 semaines kpa client be o be can nu tɔ toto, donc ya jo xɔ agban yi ma xɔ ebe gɔ. Un be problème lo, bon wa ele validé kaka le caisse. Nyam le teƒe ɖo yɔna be akpavi sape ɖe Togo Frigo gɔ. Kpa client kpo etɔ mi yɔyɔ. Se me ho ehun nye vɔ le do agban nɛ apɛtɔ o bloqué agban yẹn bo nu kɛ la jɔ. Peut-être mu nya be bon wa be mu. Zan ɖe apɛtɔ yẹn be se me ho, tu es où? Un be le Togo Frigo, e be viens. Ke un kpɔ va un ɖo be bureau mɛ a, apatɔ ɖiɖi chaud. Alo wɛ be après avɛ xɔ ta mɛ ale jí a. Parce que un kpɔ prix ke mi le sa nu egbe le jɔ mɛ a. Les prix ont monté sur le marché. Ɖé ke vi dapa ɖo a, nyɛ tɛ ɖó nya ɖé kpé ŋtsi o, avǐ kpɔn tɔ fafa. Ke un to wa, je supportais pas quoi. Quand même, o na Yesu be croix ɖé. Atínsɔkaví ɖé. Le Yamoussoukro. Donc, o tɔ kpɔ basilique. Basilique tiɛn wa, cathédrale tiɛn wa kpankɔ o feu ba wɛ le funu. Donc, croix wa kpe le ekplɔn jí na mi. Ke un bɛ sɔ croix ko akpɛtɛ nyɛ un to a, mía be tsitantɔ ɖé be patron, tu s'en vas, parce que o se ke mía be to a le dapa. O be tu s'en vas. Nene ve do musulman mu se gbo. O le jo ma. Nyɛ be non, je s'en vas pas. E be patron, quand tu sors, tu prends pas Jésus. Voilà. E be quand tu sors, tu prends pas Jésus. E ka be o sɔ na atínsɔga to nɔ. Ko sɔ e to a nya be e kpɔ nuɖe. Ba aɖasi hlɛn na kpa ke un jo a. E pesé ɖo jí nyɛ be apetɔ nyɛ ke nyɛ kui. Mi nɔ na hun mɛ, mi ne mi yi mɔ jí tɔ can à la même table, mi nu na biya ɖeka. E la pensé nene so jí nya. E kpɔn ŋtsi aho mɛ be nyɛ ma gba te yɔ mo rendre démission. Fifia agban ɛ wa ɖe ɖo na mɛ ale kpali mɛ. O va ɖe, o va sɔ gane. Parce que ne o se a, e la dɔn wa jí. Effectivement, mais nya, je devais honorer. Nya ko sɔ gblɔ na mɛ a, o ɖo la wɔ ɖo jí. Honorer mes engagements. Eye kpe ɖe fun na gan mɛ ŋtso mɛ. Efi ko jo a wa na xomɛ. Mu na xomɛ. E wa can gba dɔn po ne na vi nyɛ. Ɖevi. Jo gbe ŋlɔ be nya wa kpɔ a. Ne atrɔtɔ yi dɔ mɛ be nyɔm se. Vɔ nyɛ mu yi nɔ. Le nya wa la sin gba. Yo mi le xɔ Axwetɔ Kofi Semeho Maja. Amɛ ke ye akpavi ko le o egbe le nagbetɔ, akpavi ko le nyi le nagbetɔ, amɛ ke ye te le deux cartons mɛ. Le na be le nɔ fafa mɛ, mi te le ple a. Amɛ e ɖo ajɔ a, enu e tutu kaka e ba ɖo ajɔ a, e ba se hu kan o be le na mi. Fifia, ke o jo le Kamodo, kudo vevesese, e wa tia o mɛ a. O nɔ chômage mɛ wetri. Wetri ɖeka. Wetri ɖeka. Wetri ɖeka kpɔn nɔ axomɛ vɔ. Quand même, j'avais d'autres propositions parce que Amɛ bu jɛ si o le. O nya dɔ nyɛ ɖeke mɔ na dɔ ɖo ɖeke mu sɔ na fefe ya. O be ma va wɔ dɔ ku yo vɔ ni mu yɛ o be tɔ edzi ke ŋkɔ ni mia gblɔ salaire be nya. Quand même, nya dɔ avɔ. Donc, nyɛ ma gba te yi pour des miettes. Bon, gaƒoƒo mɛ mu nɔ axomɛ kpɔa, gbe ɖeka, mía tɔ ɖeka, monsieur Sivɔmɛ. Un gba yi e gbɔ. Living Sivɔmɛ. Un yi e gbɔ kpɔa. Mama Creepy baby. High style. E be panneau ɖo le si. Apetɔ a, e apetɔ a le vo de kuna frigo be machine be nuwo gbɔ va, un ko sɔ tu nɛ, e be panneau le si. Be e la te sɛ na ma agba na, au lieu ma jo be ma le ji tɔ a. Ba ya agba nɔ na ma agba na. Vivia ma tu fɛnɛ e be a c'est bien. Ba un tɔ xɔ jiji le Togo 2000 be funu ɔ. Parce que apetɔ nyɛ nɔ nyikɔ na gbɔ nyɛ ma te vɛ sa nu le wa gbɔ. Mi jo le bɛ kpota gbɔn ame can ke nyɛ gba va le wɔ dɔ a. Nɔ nyɛ va xwe le bɛ kpota. Mi jo va tie mi. Mi jo xaya bɛ kpota. Etɔ be funu a. Etɔ nyɛ be funu a nɔ nyɛ ba ya xwe ya le Togo 2000. Mi xaya funu a keke ne gavi ɖe ba nɔ va. Mi ji xɔ le kɔ mi nyɛ ku nɔvi nyɛ Boga, il venait d'avoir son BTS. Mi be abo, nyɛ mía tɔ mía wɔ gba. Monsieur Sivɔmɛ a e sa panneau ku machine na ma gba na mu sɔ frigo a jo. Ame kpɔtɔ ɖo le Davi Lili gan Lɔsɔn Soko. Kpakpata ɖe ko jɛ si gbɔn na ma agba na. Mi mu sɔ kɔn na ɖo apu nu tepi wɔ wɔ ŋuti. Ye ne mu sɛ a, un vɛ tu na fɛ nɔ. Nɔvi nyɛ ya nɔ na nu sa tɛ ya, nya nyɛ vɛ ti na agba. Ɔ nɔ na sa ɖi ɔ. Ne un ji agba va, ma va nɔ magasin kpe. Nɔ nyɛ be xɔ ke mɛ nu le a mu sɔ bureau bureau trɔ mɛ ne mi kpɔ mia wa kpɛnta kpɔtɔ eke mia tsɔ mi. E ji mi le kaka e adɔkugbe be nya ca ba va gan mɛ. Bo bo gba sa adɔkugbe ko. O gan mɛ o le sɛ. Bɔ client ko mu ɖo san le Bénin a. Va biɔ na mi. Ye yo yo le ji ya croupion de den. Bɔ un va tɔ conteneur dɔndɔn. No na ma avance kpɔn sɔ ɖo na na yovo yovo sa nɛ na. Nya ma nɛ na mo kpa xɔ na ga. Vivivi kaka conteneur e xɔ ko sa na mia. Ye mi xaya funu 25 000. Nya tɔ mi xɔ na 30 000 chaque mois. Ne gome ci nyɛ ku nɔvi nya. Ne ne kpo mi tɔ ji kpɔa. Mi le trɔ va zɔ ajɔ na mi. Efia, e wo ke le ɖu plus de 100 000, bɔ we démissionner a, kɔntɔ wa ɖo ajɔ ɖe na 30 000 be nyi be salaire. On tɔ ɖuɖu hanhan zere kɔ. Non, il faut pas. Il faut pas. J'avais des notions. Un ɖo ajɔ dodo ɖe ka wa kpɔta. Un kpɔ rentabilité a, mais mi be mia xɔ wu nene dès le début a. Ma nyɔ. Mi la ɖo amewo be game. Bɔ ali ni mi tɔ jɛ wa, mi va yi 50 000, mi va yi 100 000. Ke mi va ɖo 200 000, nya apetɔ va ɖo 200 000 la, nɔvi nya ya ci 150 000. Mi va te ple nu le mɛ. Nɔvi o, ami na ji be o le ɖu gawu yo. Non, non, parce que mu nya nya ɖe kpe so. Déjà mía dometɔ ɖe kpe mi dzesi Salomon le akpa la gbɔ ke mi gbɔ va Togo, nye vɛ kpla dɔ. Ewɔ vɛ kpla dɔ asɔ va be yo ne wɔ ɖo du ne adɔ ŋgba wu yo. Eya ke ye xɔ ebe BTS a, mu mi dzesi ame ɖe kpe le Togo, donc stage ŋutɔ tsã mu te le kpɔ. Ben, c'était tout bénef pour lui aussi. Fifia, mia va jɔ ke mi va ɖo ye mi sɔ le wɔ, va le ɖe sa lan vivivi, va le sa dɔkugbi ko etɔ, ale ko yɔ jɔ? Junior Distribution. Junior Distribution. Et puis fifia Junior Distribution amewo le kaka, ewɔ nɔ be fiɔ ka va do se be ŋgba va nɔ kɔ akpavi va edu ame ke o le. Eni ya Pierrot Akakpovi va tɔ akpavi nyinyi le Kpesi. Amewo zɛna kaja ne ko. Ne wa mi ku e tsa mi la va do go. Fifia, leke wɔ ye gbe adzɔ ke be ŋkɔ le egbe ale ko yɔ ne? Adzɔ tutu gba nye nyi Junior Distribution. Eye dɔna akpala, koklo be nuwo keke ye mi sana. Ke mi le sɛ yo va le ɖe se to be mi ma gba dɔn akpavi o. Mu wo ɖe se atsa to zeɖekɔ, wo be mi ɖo la accompagner production locale. Ame ko te le nyi akpavi le dua me le fia, mianɔ kpe ɖo wa ŋuti. Et période wa mɛ, m participer na ne réunion gangan, wo le ɖe me na mi be la balance des paiements est déficitaire. Egɔme nyi be ega ke mi sɔ le ɖo ɖa dzuta, ele nyi fe ne dzua. Donc il faut l'inverser. Mais comment l'inverser? Mi ɖo la nɔ produire localement. Eye monsieur Pierrot Akakpovi wo ku ame ɖewo to edzi fiɔ ŋutɔ tsã sɔ ga do eme gã me vɔa mu zɔn. Pierrot nyi Pierrot ku monsieur Nigel. Woawoe nyi ame tutugbã partenaire privé ko sɔ be ga do eme wɛ. Donc funu me va be, mais c'est que nya ke fiɔha le gblɔa, c'est pas bête. Ne fiɔha le gblɔ nya baɖa gbɔ xoe o. Ne yewo ŋutɔ yewo te le nyi akpavi le Lome fie ye yewo le wɔe ɖo ɖea, ma nyɔ ma. Ma gba nyi fe ne dzɔ. Donc gbe ɖeka kpɔ va tsi te ɖi sa vɛ kpɔ le Nangbetoa. Game monsieur Pierrot ya dzo le. Edzo le Kpesi vɔ. Kpesi. Nigel ɖeka kpoe le Nangbeto. Nangbeto gã me. Nigel la nyi yovo. Awo. Abe. Abe, Abe, monsieur Abe. Abe ke tɔ aɖo weɖuƒe. Weɖuƒe. Kafla etsa tɔ ade nyi sɔ. Enyi sɔ, nu ya Z. Z be vi. Donc en fait kpɔ ame eve akpa clic comme lãme nye me adzɔdodo ya be bɛ. Ame yawo le nyi akpavi. Vɔa wo le nyi sugbɔ ke ame sia ame ma te yi tɔ ato. Avɛ ple. Le kaka Nangbeto. Et puis ne amewo la yia, wo ma te ma nyi dɔ adodo. Ɖeke nya ma wɔ ye ma te sɔ do frigo me. Ye amewo la va nɔ xɔe carton carton. Et heureusement dɔ nye wɔwɔ me, an va ɖo partenaire indien ɖo. Kaka ɖewo le gbɔnye le fie wɔna dɔ na nga bubɔ me ye ŋutɔ nɔ be mɛ. Comment ɖeke wo la wɔ asɔ akpavi ye asɔ do frigo me ke ma gblẽ o? Ne ma ɖe gɔme ele si gbe ɖeke míanɔ gblɔna be ŋusɔ na desi zozo. Sɔ do na frigidaire me. O ɖo la da asi be la fa kekeŋ. Bɔ wo la sɔ do frigidaire me. Ne wo ɖa va wɛ akan vi ɖe le ŋuti a chauffer. Donc aɖeke wo la wɔ eve la fa nyuie ɖe ke ma gblẽ o. Mi va biɔ conseil kpotɔ kpɔ be yewo wɔ nɛ. Vɔ ye ŋtrɔ yi Pierrot gbɔ be bon, Pierrot, ŋdi be akpavi ke wɔ le nyia, Nigel, akpavi ko le nyia, nya ma xɔe keke, ne mi gbe nyi kpɔa ma xɔe. Ena be ne wonyi yewo ɖea. Egbe si kpɔa, ne yewo ɖe kpɔa, wo la sɔ va gbɔnye le usine nyea. Vɔa gaƒoƒo me amusɔ le wla do Pierrot tsã o. Ŋkɔ le gblɔ be ele tu, ele ɖo usine o. Nye m le dzi be va nya procédé ɖe ko wɔnɛ ɖo. Ahan, wole dzi leke wola wɔ ɖoa ɖoa ya gblɔe ne o. Eyɔ le gblɔ ne ko be ko yɔ le nyi akpavia no gbe ɖe kpɔa nya ma ƒle. Ma ƒle agbe agbe le asi o. Nene mɔ kui. Ye mi sɔ hu yi. Game am le ɖo usine le Lome. Mi sɔ hu yi Nangbeto vɛ do akpavi. Pour à peu près 25 millions. Akpavia mi sɔ va ɖo Lome ye mi sɔ do machine mɛ. Et oui, faux Bruno. Sanɖe asi te la sozo. Sanɖe anu ya la wɔ machine ɔ keke fiɔ. Oui. Akpavi ɔ gble keke. 25 millions. Gaƒoƒo mea, ne m va dɔ mea, kafla. On nɔ déprimé a? Si, vɔa whisky atukpa ne nɔ Nangbeto me na. Ne o trɔ me le ɖo kpɔ nu ne. Be ní káká ma ɖó axomɛ ava nɔ mú ní nyɔ̌nu a ŋgbà byɔ́ nya ɖé. È sɔ́ ŋgbà byɔ́ nya ɖé kpékpé. Parce que gbe sia gbe gblɔn na be mi ɖo potɛ gan mi ma sɔ axwe adodo ya, mi ma wɔ ɖekɛ. N ɖo mi ja. Ɛ ma gan mɛ jɔ gbɔ sɔ axwe o, nɔ ba wɛ mɛ gbogbo tɔn. Awɔ, mu sɔ axwe. Voa mu sɔ ɖeka jɛ mɛ ba axwe fifia, ɖevi ɔ va le sin, mi ɖo la jɔ axwe. Projet ke mi wɔ kɛn gbɛ nya mi jɔ sɔ ga va le ɖo. Akpa vive nya mɛ ɔ. Voa musu ɖe ne nu yi axwe mɛ ne le byɔ́ mi nya káká ma ɖo ŋtsi alɔn tɔn na nya sɔsɔ nu dan lɔ. Voa mía tɔ ɖeka, monsieur Lɔnsɔn Rambo. É le amuti veve tɔgba gɔmɛ le funɔ. E va va ɖeka le yɔm, nye ŋgba va sɔ na téléphone. Parce que ga dɔmɛ fiɔn susu mɛ le xɔ soto. Bɔ e va dɔn mi. E be mais se mɛ nu ka le ɔ, n ve fofo. E fɛ va. E be mais ne fɛ va ɔ, tsi na te. E fɛ mɛ ɖu nɛ. Be tsi te. Va nɔvi ɖeke. Akpe ɖo ŋuti o ɖeke. Réfléchis. Trɔ va ko susu ɖo. Ba ke trɔ bu ta mɛ be ok. Akpavi mi ma. Kaka. Asɔ va lo mɛ. Asɔ va lo mɛ. Fifia mi le obligé la fiɔn monsieur Pierrot ɖe ke mi le wɔ nu aɖo a. Mu ye gbɔ be nyi ko mía wɔ contrat le nu mɛ. Mu ko ma tɔ. Gentleman agreement. Nene ŋutɔ yɔɛ wa. Parce que o nya be e can nɔ Ghana. E nɔ Ghana yɔ. Ke mi gblɔ nene kpɔ be ya ne be ma wɛ a, problème lo ye la ta si côté wana. Bon, n vɛ monter usine afitukui ɖe le funu, mía sɔ wɔ essai akpɔ. Emi tɔ edzi kpɔa, fɔfɔ ne mɛ mía kpata mi le machine akpɔ kaka kpɔa, machine akpɔ yi moins 40. Ne yi moins 40 a, e gɔme nyi be lan be akpavia be lan mɛ a, e le moins 18. Donc ne le moins 18 a, o la te sɔɛ zɔn asɔ do congélateur mɛ. O la te tasi kaka ŋkeke ɖeka keŋgbɔ aɖe ma gble o. Donc mi réussi procédé a, evɔ e dɔ kpa. Mi gba va monter ɖeka ke mi le yi zan va ɖo nu ya, mi ma te nɔ wa akpavi le hihe nu. Akpa sɛ atsɛn mi akpɔ gangan, akpɔ wlulu. Mi va tu usine tɔ. Mi va, n va wɔ projet ŋutɔ, va ɖe mɛ nɛ fiɔ abe nu ke ŋuti be ma wɔ ya. Parce que le sous-région mɛ, il y a que la Mauritanie kudo Sénégal. Ɔ ko ɖo nene be nu. Ghana, Côte d'Ivoire kpo tɔ mu nyɛ. Nya chance ke n ɖo, Indien ke wo le wɔ dɔ le gbɔ nya, wa wo fiɔm ɖe ko wɔ nɛ. Emi sɔ ɖo usine aux normes. De sorte be ne akpaviawo di egbe, ve sin, ve lolo, mi récolter ne no yɔ ne wa, sɔ va usine mɛ. Kaka ɖo carton mɛ va yi ne nu ple lɔ wa, mi le su ne chaîne de production be ele. Evi a ko do le Junior Distribution ji ajɔ kɔ gbɔ wa ɖo. N ɖo Fresh Frozen Fisheries. Trɔ yɔ ŋkɔ. Fresh Frozen Fisheries. Mu didi ŋkɔ anya Fresh Frozen Fisheries a mu didi wu lɔ. Ŋkɔ o n ɖo ŋkɔ axo mi mi nyi kɔ ɖe ne kpo ɖe nɔ. Awo ajɔ wa de ni n te ɖo ŋkɔ miatɔ français tɔ parce que mu le sɔ ne na mi ɖo. Comme ni be Fresh Frozen Fisheries a, surgélation de poissons frais. Va ŋkɔ ke mle di va wɔ si ye ŋtsa gentleman ba jɔ. Ye be ok, game asrɔ̃ nya wɔna dɔ le afi ɖe be madame. Dasi dɔn wa. Na va mia wɔ nua entreprise familiale. N'o can akpɔ ya gbɔ. E lɔn na pɛpɛ mi sɔ ɖo ajɔ wa. Voa ke yi zi ɖeka gbɔ abe ɖe kuku be bureau mɛ be dɔ ya wɔna. Mi ma te va nɔ tɔ dzi anɔ akpavi gbɔ. Kpavi anɔ tɔ yo be. Ke mi le wɔ le xoma dzi ya edzɔ dzi nɛ. Directrice ye signé na chèque kpotɔ. Evivi nɛ vɔa ke be yi fún. E va tɔ nua va le lan va le mumu ɖo gɔtsi mɛ ɖe ɖo abe kpɔ. Ee, sɛmɛ ho. Nya wa wɔ susu bu. Vɔa ye ŋuti anyi nyi ɖeka ŋutɔ va le kplɔ ajɔ ame eve ya egbe. Ɔ le kplɔ dzi Junior Distribution atsa. Ɔ le kplɔ Fresh Frozen Fishery a. Ɔ le kplɔ etsa. Egbea, míagblɔ be ame ko gblɔna be self help man. Egblɔ be ame ke ŋutɔ ewɔ eɖokuia, ye wònyi kafla. O yi school yi terminale, va wɔ études supérieures en commerce, bon, terminé o. Wa o mu ɖo diplôme ɖe sɔ va yi dzi dɔ. Apo anukware ya ye na bo wɛ nɔ ame ɖe gbɔ. Kame an vɛ kpɔe be anukware ŋgba le me oa, ɖe be da pa ɖo ta oa, o be awɔ ya trɔ va yi ŋgbodo me ya bu tame. Egbe ŋutɔ le ɖoko si, o nyi entrepreneur. Kafla, awɔ dɔ le ame ɖokui si ke ye banque ma nɔ ŋgbodo me na wo. Ame kafla wo be blanc lɔ, ame ɖe mu le ŋgbodo me na wo, vɔ va nya ame, anyi nu ke fa le mia dea? N fa le mia de. Fo Bruno, n fa. Parce que ke nya ŋutɔ ajɔdódó nyɛtɔn le akɔta e ma nyɛ nyí abankpenu a. Ɖó monter na dossier a dó ga. Un hun compte ɖó nyikɔ nyɛ mɛ ŋutɔ ce, gbe ɖeka e un kple nu amɛ ɖé sí ye un ɖó ná cú fɛ avɔ aga nu e su. Ye mɔ yi be mi ma dó ga ná mɛ bɔ un tó ná ga ɖó agbɛtɔ́ gba lɔ jí. Un nyí salarié jɔ. Ɖó la trɔ ya société bɛ a, d'accord. Un gba trɔ bɛ sɔ ka ye nyɔ. Gba kpɔ mi kpɔ mi kpɔ mi, ok. Montage de projet le. Awɛ ɖekɛ, awɛ ɖekɛ, ye mi wɔ kpa. Voa a to nya wa to gba mu fɔ. Surtout entrepreneuriat agricole. Incertain, pour ne pas dire. Egbe a banquier wo biɔ na mi be to a nuɖe va jɛ mɛ a ɖe. Alo ni mi ɖe lãvi ɔ a ɖe. Ɖeke la wɔ kutɔ. E ɖe fu, mais un va ɖó chance ne ajɔ vegɔn a. Pour les investissements ko mi wɔ le funu a. Fruiterie a. Banque va lɔn kpasa nya do. Parce que un te expliquer projet a. Be nyɛ ŋutɔ un le akpavi mɛ vɔ nyɛ le sɛ. Akpavi a cɔn le nyi. Fifia ɖe ko la wɛ ɖe ko. Un ɖó la hiã ga ɖe a sɔ terminer investissement nyɔ, un ɖó la hiã ga ɖe fonds de roulement nɔ tufɛ ne amɛ ko we le nyi akpavi a. Parce que wa cɔn fonds le plein ɖuɖu. Et surtout, mettre en avant côté social a. Un be kafla ne mi te sa akpavi a nyuie ɖe, amɛ wɔntɔn ce le nyi vɔ wo bɛ le ple bli, parce que akpavi a nɔ ja nyi a. Ebli, soja. Ebli, soja, kudo ŋɔvi. Ŋɔvi ku hunbli. Akpavi ɔ ɖuna hunbli. Ahan, elan ko le wa, e wa ba tsɔ abe lan be hunbli a. Be hun akpavi ɔ ɖunɛ. Yovo gblɔ be ne o ja nyi akpavi a, o ma sɔ akpavi be wɔ a sɔ nɛ o. Sɔ lanbu be wɔ sɔ nɛ. Donc anu wɔ kpata wɔ na e mettre en avant be a, ne mi sa akpavi a nyuie ɖe, e gɔme nyi be amɛ ke nyi a ca sɛ nyuie ɖe. Amɛ ke ja nyi a ne la sɛ nyuie ɖe a, e la vɛ ple bli, soja le agbledela gbɔ. Na agbledela ca. A ple ŋɔvi. A, ŋɔvi a miatɔ nyi nɛ. Monsieur Pierrot, Lofty nyi nɛ. A bɛ di hunbli. Hunbli ko tɔ va. Côté ke ji mɔ insister ɖo a, be ne so amɛ ɖe, fofo nyi agbledela da bli ba gble, da soja ba gble. Ve va sɛ na mi nyuie ɖe a, e kpɔ ga ɖe. Un ca ne o sa akpavi a na un vɛ sɛ nyuie ɖe a, un kpɔ ga ɖe. Un sɔ dɔn agban, agban trɔ va, agbledela ke sa bli nyuie ɖe, ga le si, be la te va ple koklo fa. La te va ple akpala, e la te ɖu nu mɛ vivi parce que ga le si. E gɔme be ga la circuler. Voilà, chaîne de valeur wa. Eye mettre en avant be mɛ ne mi wɛ ɖeke a, voilà ce que ça donne, le côté social, le miabe population villageoise oti. Et j'ai même dit, je suis agbledela be vi mi. Ne mu ya xwe a, fofo nyɔ a. O agbledela tɔgbo we dagble. Etɔ ya plombier ya. Bon, agbledela be tɔgbo vi mi. Donc ne mi ya xwe a, mi kpɔna be ya ebli a nɔ wɛ e nɔ na fɔn kaka va gble na. Wa ne o sɛ nyuie ɖe a, kafla ne mi ya xwe a wa we la xɔ mi amɛ jro. Donc nu wɔn kpata mettre en avant a, banque lɔ kpe ɖo ŋuti ɖe kpasa do mi. Ye mi sɔ terminer investissement egbe a, mi ɖo capacité a wɔ conteneur ɖeka ne tilapia par jour. Conteneur ɖeka ne tilapia. Esi a ɖe ni ma ja tilapia ne ma se gɔme a. Amɛ ko le nyi le nagbetɔ ya no nyi a. O ma sɛ na mɛ bu sɔ wu sɛ mɛ ho. Sɛ wu 3 F. Fresh, frozen, freshery. Ajɔn wa yo kpo la sɛ na. E wa ne ma se gɔme a, ma ja tilapia ke mi le ple le Togo a keke ma lo, o le sɔ yi Ghana, o le sɔ yi Benin, o le sɔ yi Burkina. Wo ɖeka le sɛ le to a. Nyɛ ɖeka ye le sɛ. Parce que nyɛ ɖeka ye ɖo audace de monter nene be usine. Nyɛ ɖeka ye ɖo audace be mia kpe ɖo mia nɔvi Togo tɔ ko le da wɔ agble dɔ ŋuti. Efia egbe no le. Va mu nyɛ ɖeka ye le ɖi sa le sɛ le lɔ mɔ. Frigo tɔ kpɔtɔ keke wa o xɔ nɛ le gbɔ nyi. A sɛ si gbe ɖeke ŋutɔ le sɛ. Fifia ɖe, no kpɔ papa soda tɔ no gbe nya kɔ gblɔ na. Mawu nye. Lo ye gblɔ be yi da Dora gbɔ. Mawu nye. Mami Dora. Mama Dora. Monsieur Soda Tɔnua ye nyi Mawu. En tout cas, ye Mawu da ɖo mɔ jí nɔ. Donc míatɔ mi yɛ nɛ be papa Dɛndɛn. Eye nyi ame ke Mawu da ɖo mɔ jí ye jam trɔ zu. Fifia ne o va le kpɔ Living sivɔ mɛ ya ɖe, ke be se mɛ ho va. Un ɖo panneau yɔ ma sa nɔ, ma wɛ nɔ agban na, ma nɔ ɖe lan nɔ, gbɔ hwɛ ame bu wa tɔ lan ɖeɖe nɔ kudu tɔ wa, nɔ va kpɔ ya ɖe. Bon, Living tɔ a, un da na kpe nɛ. Mais mi trɔ zo hlɔn a, ɖo ɖe be mi gba ɖo na ku parti wɔn. Conseil kpo mí ná ná mía nɔnɔ, ne ŋɖe wú gɛn la gblɔ na, ŋɖe wú gǎn ma ma gblɔ nɛ, parce que eya be gaƒoƒoa mɛ ŋ can kpe na ɖo ŋtsi nɛ ŋɖe o. Na gban ɖo gban nɛ carton va mu nyɔ agblɔ na be nya ma sɛ le congélateur mɛ. Donc, voilà, je reconnais toujours be ne wo mu na anyi gaƒoƒoa mɛ oa, ou ne wo mu kan ɖo dzi nye gaƒoƒoa mɛ oa, nye ma, peut-être ma gba nɔ wɔ dɔ le ame gbɔ. Wá kpɛ be o wɔ dɔ le Gamodo PA Mandrin. O gblɔ be sɔ vɛ kpla nu. Ewo ke ŋutɔ sana hun yina gbɔna kudo etɔ. Egbe sa wɔ anglais. Egbe ni tɔ be o kpɔ leke o ŋutɔ akpɔ azɔnli zɔnzɔn le gbɔxwe o la kpɔ ame ɖe gbe la xɔ ɖaseɖixoma la be ŋ kpɔ dɔ, e nyi chômeur, e la na xo be la nɔ dan lɔ alo la nɔ dali do xwe tɔ. Ne o le kpɔ nene be amewo nya ke wɔ la te gblɔ na wo? Faux Bruno, nya déjà, ne ko gblɔ jeu de hasard ya, je n'y crois jamais. Nye nya lido dada, nye nya sipa dada, nye nya loterie dada. Ma fiɔn sipa kple lido ya dada. Sipa ya n va fiɔn kple esrɔ̃ nye ne ganu mɔ m le tandu ya esɔ na sipa va na be mía de le xɔ me. Yo nɔ na be seven kotɔ. Voilà, ludo, loterie ya, jamais. Mais mía nɔviawoa, mu wa can wa wɛ nɔ lo. Míabe sukuluawoe mu ɖe nɛ mɛ na mi nyuie ɖo. Ne mi le yi sukulua, mi sɔ nɛ be mi jɛ wɔ dɔ le afi ɖe. Ne o vɛ le wɔ dɔ le afi ɖe, ake gbɔ la va nɔ ɖo opportunité o la be mais j'aurais pu moi-même. Parce que à la fin, ewɔ nana mía dɔwɔlawo be ye le wɔ dɔ ŋutɔ yɛ. Aƒetɔ ya ɖo kpo ve be mi wɔ ɖeke, mi wɔ ɖeke. Donc ne mía nɔviwo se gɔme le sukulu banc dzi kaba be mia ŋutɔ mi la te nyi ŋɖea, faut juste y croire et se donner les moyens. Nye ka ɖe dzi be wo la gba vɛ nɔ nene be nu. Nye ka ɖe dzi be wo la gba nɔ yi sukulu kafla. Mi la va di ne nye egbe mía nɔviwo se gɔmea. Nuƒo dzi, ɖe ko yɔna journaliste ɖo. Nyakakadɔwɔtɔ. Nyakakadɔwɔtɔ, avocat, juriste kotɔ, philosophe. N se na ame ɖewo be ele wɔ philosophie le campus. Fi kɔ dza sɔ yɔ. Yɔ, nya wɔ ya nye ma sa le fi ya. Nya wɔ histoire, wɔ philosophie, nye le fi ye kpia. Il faut, míabe enseignement, absolument, mi ɖo la sɔ English tɔ gblɔna be pratique sɔn nɔ do eme. Ege be ŋɖe wɔ, nya wɔ ɖe ne bɔ nɔ bɔ ɖo ŋuti. Gamea, ela nɔ fɔn le ɖeviwo me be, nu o le wɔa, o le kplea, enu ke ɖevi wa dza va nyia, mi la tɔe nyanya kpɔa, eŋutɔ la sɔe be mɔ. Ne mi te wɔe nyanya wa, kafla wo la va nɔ dzi journaliste ŋutɔ ya do kpo. Ame sia ame la lé produit, ame sia ame la lé maçon dɔ. Kafla Faux Bruno, nya mu xɔ technicien so Dubaï. Ke va fiɔm nu ke mu le wɔ egbe. Mais eya ɖuna 600 000 par mois, 1000 dollars. Nya nye ŋutɔ j'étais à 200 000. Ame ko yɔ xɔ be va le fiɔn nua. O le tu 600 000 ne. 600 000, eye kpɔna frigo lan gba gblo, ŋɖe kpe ŋgba dzɔ ɖo amewo be lan dzi o. Wo vɛ xɔ lan gbana. Amea be 1000 dollars yi la xɔ. Va 1000 dollars o la sɔ ɖo ɖe ebe du me. Ye ŋutɔa 50 000 kpo ya nɔ xɔ le fie. Yɔa. Aba technicien wa mu le na mi egbe. Technicien. Egɔme nu ko mi hiã we wɔn. Enu pratique. Enu gɔme enu ko mi hiã la sɔ wɔ dɔ zeɖeka zeɖeka. Mu nyi be amea be wɔ lettres modernes kudo tɔwa. Etsa nyɔ ya vɔ ale ŋuti. Egbe wo la wɔ révision ne usine ale na gbetɔa. Le billet na amea be gbɔ. Près d'1 million chaque jour, exɔna 100 000. Asɔ do go mi, mi le ɖu nene. Et il va faire 14 jours. Ane mía nɔviwo le fie. Ye be sukulu le, ko le wɔ, wo le sɔe ɖo ɖe adzɔ me, wo va le kpɔe ɖe ke be yina ɖoa. Kafla, nu kpata la tse yina mi alo. Donc, réellement, il faut, comme je dis, orienter les formations. Ɖevi aɖe le wɔn mea, sɛmɛxo Kofi Madjaɛ, o ɖuna gbe vi ɖea, ayi bɔ ata nɔ ha kpɔ dzidzɔ kpetɔ alo ɔya gbe wa dɔ ko sɔ le wɔ? Mu wɛ va yi. Nye ma ɖadzo, mu wɛ va yi kaka n va be ma ɖo fiɔse ŋutɔ tsã. Alo fiɔse ya? Nye ku hlɔ̃ nye ɖeka ya nye amegavi ɖe ke ŋtsã va tɔ ŋkɔa. Mi ɖo fiɔse le Ahanukɔpe. Fiɔse kɔ? Le Fief. Aha, Jésus fiɔse ya. Mi vɛ wɔna nuɔ. Ah, Jésus fiɔse wa. Bon, kafla, enuɔ ŋkɔ la kpɔ le mɔ. J'aime pas le dire, voilà. Nyɔnuwo la nɔ. Le Fief ke nɔ Ahanukɔpe be tɔgba ko fi ko ma ɖo Togo ale sɔ asanwu ɖe dzi le funu a. Nye ŋutɔ nye inauguré enua le nye kudo King Mɛsɛn. Voilà. Ame ko le gblɔ kudo me ma yɔ ŋkɔ vɔ agblɔ be edɔwɔtɔ gã be nyi, etrɔ zu fiɔ egbe. Etrɔ zu fiɔ. Ɛhɛn. É ɖó confiance ɖó din e gǎn mɛ ɖě ke un vɛ́ tó ná wá gbɔ le aŋlɔ pɛ. Awo edɛnudɔ pé. Edɛnudɔ pé ya. Do abɛ inspecteur de douane ye mi de classe exceptionnelle. Ye mi tɔ nu ɔ́ jí avɔ dotɔ amɔ a, a nɔ fí ɖagbe, a nɔ dɔn mɛ káká la po, a nɔ zan jí. Be ye le jla ahanutɔ ame ko le va. Ŋutɔ ala nɔ nu vi ɖe. Aba ke mi tɔ le fiɛ fún wa jí a, é zɔn lo. Mo va lo. É zɔn, nyɛ ŋutɔ can un kpɔ vivi sise le mɛ. Voilà, avec l'âge, c'est vrai be nyɛ un si sugbɔ ǎ. Wá gbɛ be awo. Un ɖevi ná yi káká. Un ɖevi ná mɔ. Fifia ɖe, lé kò ŋutɔ susu ná sɔ agbe o ŋuti ɖevi mɛ a? Eye ya alo lé ke o. Mi nɛ o ke be abɛ o zi do gbe tɔ wa. Egbe o dana kpe ni be ɖó o gblɔ na be ame ɖe gblɔ be ye da kpe na ame ko keke gblɔ be o gblɔ na ye le wɔ be mɔ jí be awo. Ɖó egbe ɔ kpe ɖó ye ŋuti be enu ke ye susu be ma te wɔ wa ye te wɔe. Einstein ni, Albert Einstein ye gblɔ ne be nya. Emi nya ne egbea ame ko ɖó la kpe ɖó ŋuti o, ame ko ɖó la do mi alɔ mi te mi ŋkpɔ wo gã wa mɛ o. Vɔa egbea mi va hlɔ̃ nyi nuɖe a. Leke mi gblɔ na lo? Faux Bruno, un gblɔ na be Mawu a nya na ɖe sia ɖe. Ma ka se ŋu ɖe nɔ wa, o nya be ke mi ja tɔ seconde jí a, ke mi ja tɔ kú vɔa, calculatrice scientifique. 2500 sa nɛ Casio. E mu ya ta gã nye gbɔ be ne ple na ma. E be ovi. Etɔ be ga ke mi xɔ gbɔ sɔ Abidjan e vɔvɔ, mi sɔ ɔtsɔ e. Ama ko gbɔ wá fi yɔ gbɔ wá ɔtsɔ. Mi gba ɔtsɔ kú ɖaku fɛ ya. Be o, kpa 2500 ma te kpɔ na e be o. Enɔ nye trɔ yi fofoa gbɔ be o, navi jɛ wa lo. Be o ma kpe nu ti nye ne ɖevi ɔ ma, e be kpɔ ƒome ame, un su ko la sɔ, e be la sɔ wa hoa. Yɔa. Su ene va kpɔ vi o jí kú. Donc, je pense que enu ɔ kpata ye révolté mi. Un gblɔ sa be nye ŋuti be ma kpɔ nɔ nye va sɔ alɔ do aglan. Anɔ aveve se o. Anɔ aɖukli ɖu o. E na mu be adje yi faut pas. Mi si yovo be vi ɔ wa, Mawu la wɛ. Mi si yovo ŋutɔ. Ça va, le 18 juillet la ɔ 28 ans ke be ku. O la yi Côte d'Ivoire. Mu yi na. 23 ans ya ke Covid be nya va nye ŋgba yi o. Mu yi na ebe yɔdo jí. Nɔ ape ya mi o la yi alo? Ne jlo Mawu. Nɔ ɖa yi a ma yi ko. La jɔ jí na. Mu yi na, bon, nye mu nya kɔnu be ɖe kpo vɔa, un jɛ na si. Un ple na vɛ lɛ, un sɔ na aɖi ne nana yi Lagos ɖi, savon noir. Un vɛ sisi na ɖo ebe yɔdo a jí kpoa. Ne juwan mɛ adi ja na. Ne ji le ja, e jra na ebe carreau a jí na keke kpoa. Ne un trɔ kpɔ ya, un kɔ na si ɖo jí anɔ funu 30 minutes, a da kpe a pɔnpɔ kui. Mais je dis, Mawu a nya na nu sia nu. C'est vrai que mu réussi na na ame ɖo, ame ɖo a, e sɔ nɔ dana ɖo mɔ jí wantɔ gbaba ŋlɔ na be, ege na kafla, je touche du bois, Mawu a mu ŋlɔ be mi. Fifia ɖe, egbea, Kofi Sɛmɛho Maja, fi ke be jí la ɖó na gbe ɖo evɔ alo susu gbó wa le ta mɛ ni? Un kpɔ ɖo. Un kpɔ ɖo parce que akpavi ke mi le sa yɔ yɔna be Maja. Tɔjí yi la be tɔgbéyɔvi ye ke mi da ɖo be mía wɔ marque na akpavi a. Ebe marque ke ma sɔ fifia. Tɔgbé Maja akpa tɔjí yi la be ni. Ne mi sɔ be ŋkɔ a kafla ya na nu ala zɔ. Vɔa un kpɔ le zɔn ɖe ko. Parce que ɔ be mía ɖetɔ un kpɔ sɔɛ ɖo lanmɛ be nyanya wa mía be mía de be nu yo. Ame kpɔtɔ tsɔ ko sa na frigo mɛ lɔn un kpɔ le se gɔnmɛ be a ne mi se nyuie ɖe a, mi trɔ le kple ɖe mía be agbledelɔ ŋuti o. Parce que woawoe le sa bli, le sa soja na mi o. Donc sabotage ou bien méconnaissance. Ne amewo kpɔ mɔ ŋɖe nua ŋuti nyuie ɖe o. Kpoa ne gɛmɛ ye ve te ɖo afi ɖe ama, agblɔ be. Ba mi ŋutɔ mi kpɔ le sa Maja ɖo ɖa duta? Mi sɛ ɖo ɖa Ghana. Mi sɔɛ ɖo ɖa Turquie. Turquie? Akpavi le dzo le Lomé sɔ le Turquie a? Mi sɔɛ ɖo ɖa en échantillon. Keŋgbɔ ma va gbɔ ŋde kɛ ŋutɔ tsã. Bon, wo gblɔna be wo gblɔna kpata le tuto kpo wa. Turquie gba le biɔ mi be ɖeke mi la wɔ fifia, ɖeke mi la wɔ axɔ norme Union européenne ne woanɔ do ɖo ɖɔ wa ye ba zɔli jí mi le. Burkina tɔ tsɔ biɔ mi, Niger, hôtel ɖe le bɛ. Wo va kpɔ mi be yewo ɖo groupe hôtelier wọn le Niger. Wo nyi Indien be yewo anɔ sɔɛ ɖo ɖa funu. Eŋuti ŋutɔ ye mu hlɔ̃ be mía normaliser akpavi wɔwɔa ne mía xɔ certification kekeŋ kpoa, mi la te nɔ sɔ ɖo ɖa dzobo. Sɛmɛho Kofi Maja, e ɖe srɔ̃, e ɖi via? Un ɖe srɔ̃. Un ɖe srɔn ame ve. Cucugban tɔ a, é ji vi ame ne na. Bon, peut-être que j'ai tɔn nye be nu gbasa do nye ba nye. Ça s'est pas bien passé. Vegɔn e a nye kui ansuvi tɔn e mi ji mɛ san nɔ e tɔn ka nyɔnu la si. Navi jɛn ari. Navi jɛn nyi srɔn nye cucugban. Ní kplé kpɔ we gbe ari. Bon, Navi jɛn kpɔ na gbe sia gbe parce que nye ku Navi jɛn voisin mi nyi. Ní lɛ kɔ we gbe ari. É gblɔ na be ne ɖo tension da ɖe ari. Parce que ke gaƒoƒo va se moi, elle aurait pu m'abandonner aussi. Nca ma tra mɔ. Non, wa ke mia tɔ kɔ mia nɔ ŋgba ɖe srɔn. Ŋgba ɖe srɔn, 28 ans ya, Navi jɛn ɖe srɔn. Enye kpo nyi srɔn, aviɔ nyi srɔn. É ji vi nyɔnuvi tɔn, suvi tɔn. Ní nya ɖe le Kofi Sɛmɛho Madjasi be la gblɔ ɖa Togoviwo le dukɔ aɖe se be ɖoɖo be wònɔ mɛ nya kɛ la si la gblɔ ɖa. Bɛn, enya cucugban ke ma gblɔ sɔ ku ɖo agbe ya ŋcɛ nyi be ne mi ji via, mía be ŋkuvi ne nɔ eŋti, mía do gbe ɖa, mía nɔ agbe le gbɔ. Mía fiɔ afɔ mɔ, mía fɔ Mawu be vɔvɔ ne emɔ me va kɔ nɛ. Parce que nu sugbɔ jɔna le mía be agbe mea, ne mía ŋutɔ mi wɛ nyuie ɖo, ama nyɔ ne mía be viwo. Evegɔn nya ke ma gbagblɔ ne Togoviwoa be mía klo ne mía kan ɖo mía be agbledelawo dzi, ne mía kpe ɖo wa ŋuti le wa be nusasa mɛ, wa be projet de transformation mɛ. E la ɖe vi ne mía kpata. Et puis tɔngɔn mía ne mi gbe jɛ pla kpavi egbe kpa, mi nɔ gblɔ madza. Togo tɔa. Mi da kpe ne Kofi Sɛmɛho Madja ke va kan sɛn na mi, ƒo nu ƒo so ebe agbe ŋuti na mi. Mi kan ɖo dzi be miɔ can mi se. Ame ɖe na kpla nunya kokokoko so eme. Kaflan, mu dzesi Kofi Sɛmɛho Madja fifia. Ewɔ viɖe, vɔa nu yɔ wa nye nye le ebe agbe ŋuti o. Mu trɔ do viɖe, bɔ xoe mi va na anyi, kpɔ nu ko mu dzi ma se le gbɔa, n se gbogbo ɖe. Stan Teku, yi le aƒoƒia godo trɔ le wɔnɔ ŋuti, mi yɔm be Ata Bruno Fidelis Mesakuto. Ezan kpɔ do, ezan ma do tsɔ ne mi wɔ vɔ agbɔ, ezan la do lo. Bye bye. Si j'avais le pouvoir.